صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu, Irkoy kaŋ a hino da a gaabo ra, a ye ka kande iri nga huwey afo ra, kaŋ ka ci jingara kaŋ se i ga ne Masjidu Kuba, nangu kaŋ alsilaamey ga doona ka care kubay ngey wane addiina ma ga. Wo-din banda iri na salaatu daŋ annabi ga kaŋ ka ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wo-din banda iri na bora kulu fo da alsilaamataray fooyaŋo kaŋ ka ci assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, hunkuna wo kaŋ boŋ iri ga care fongandi, nga ka ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, a wane maana da haya kaŋ a ga ciiti. Waati kaŋ boro ne Muhammadu Rasulullah, ifo no boro ne? Wala waati kaŋ boro ne Muhammadu Rasulullah, ifo no boro dake ni boŋ? Wo-din boŋ no iri ga salaŋ, wo kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a dogonandi iri se. Zama candi-canda kaŋ go alsilaamey game kulu hari hinka din, i wane misey ra no candi-canda go ga te. La ilaha illallahu maana, da boro ne la ilaha illallahu, ifo no boro daŋ ni jinda ga? Ifo no a ga waajibi ni ga ni ma te? To, no-din candi-candi boobo kulu ne no a go ga te. Boro fo ma ne la ilaha illallahu din ngey si yadda a wane hayey kaŋ ga a gana yaŋ i ma te Irkoy hinne se. Boro yaŋ ma ne ngey si kay da cimo a ciine ra, wo-din a na jama boobo fay ka ka alsilaamey jama ga. Yaadin no Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, boro ma ne Muhammadu Rasulullah, Muhammadu wo Irkoy diya no, a wane maana, wala waati kaŋ boro ci yaadin, ifo no ga waajibi ni ga, ifo no ni ne din ni yadda nd'a, ifo no ni bumbo ni waajibandi ni boŋ ga? To, wo-din mo ra, jama boobo, i fay ka fun alsilaamey jama ga. Nga no kande candi-canda. Borey ma te yaadin mo, Irkoy subhanahu wa ta'ala cabe Alkur'aana ra kaŋ wo-din se no nga na borey taka. Wa lidhalika khalaqahum. Wo-din se no Irkoy n'i taka. Borey ma si te fondo fo. Za Irkoy takaro do borey manti fondo fo. Irkoy a ciito ra no a mana te kaŋ borey ma fondo folloŋ gana ka koy aljanna, wala borey ma fondo folloŋ gana ka koy nuuna bora kulu. Ha'a, boro cindo ga gana aljanna do haray, cindo ga gana nuuna do haray. Nga se waati kaŋ boro ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ni ne way ni yadda kaŋ annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga no ka ci Irkoy diya. Al'ummo wo, annabi Muhammad, nga no ka ci a wane diya, sallallahu alayhi wa sallam. Diyaw hinkante si no, diyaw hinzante si no. Nga hinne no ka ci diya. Boro fo kulu kaŋ cindi, kala day da ni n'a hinne gana, saadin cine no ni boŋ ga kaanu. Yaadin ga, waati kaŋ boro ci yaadin, ni ga di borey i ga a ci ka bisa day no. Boro fooyaŋ si ga bay haŋ kaŋ ngey go ga ne. Boro fooyaŋ si ga bay haŋ kaŋ ngey go ga waajibandi ngey boŋ ga din. Bora ma tun a ma koy, Muhammadu Rasulullahi wo kaŋ a ci, a ma koy ka hari te kaŋ ga a kakaw. Muhammadu Rasulullahi wo kaŋ bora ci, bora ma koy ka hay fo te kaŋ ga a taarandi, kaŋ ga cabe kaŋ ba kaŋ bora na ci din, manti a yadda nd'a no kaŋ a na ci din. Nga se ni di waati din, cafarey, ngey wo, kaŋ i ne i ma ne la ilaha illallah, i ga bay kaŋ manti ciyaŋo hinne no. Hay fo boobo no a banda kaŋ kala day boro kay da hayey din, nga no boro la ilaha illallahu ciyaŋo din ga te cimi. Ngey si ba mo ngey ma taari, nga se no i ne ngey si ne. Sohõ ni ma di bora ma ne la ilaha illallahu, amma a go ga shirku. To, ngey wo ga bay kaŋ da boro ne la ilaha illallahu, boro ye ga koy ga shirku koyne, kulu la ilaha illallahu din taari no. Nga se no i ne ngey si a ci. Da i ga ba, i ga a ci me, amma i go ngey shirko boŋ me. Amma ngey wo ga bay yaadin ga ngey na ngey sanno taarandi se. To, nga se no i ne ngey si a ne. Muhammadu Rasulullahi wo mo i na ngey se a ne, zama manti ciyaŋo hinne no. Da ni na ci, da ni hay fo boobo no go a banda. Yaadin ga kaŋ i bay ngey si hin ga kay da wo-din yaŋ se, ni ne ngey si yadda ka a ne. To, sohõ ni ma di bora, a ma ne la ilaha illallah, a ma ne Muhammadu Rasulullah, wo-din banda a ma ye ga koy ka hay fo te kaŋ ga ni hasara koyne. Zama za ciyaŋo bora wo si ga bay haŋ kaŋ go ga ne, bora si ga bay haŋ kaŋ go ga waajibandi nga boŋ ga. Yaadin ga waato kulu kaŋ boro ne Muhammadu Rasulullah, to kulu a ga waajib boro ga al-imanu bi risalati. Kala boro ma cimandi nda diyawtara. Boro ma cimandi mo kaŋ nga hinne ga ci al'umma diya. Nga hinne wana ga ci Irkoy wana. Wo kaŋ a cabe borey se, a hinne ga ci Irkoy wana. Wo kaŋ manti nga kaŋ a cabe borey se, manti boro mo no kaŋ a ne i ma daŋ nda. Bumbo si a bay, to, yaadin Irkoy mo si a bay, Irkoy si boro no a boŋ sufuray. Yaadin ga waati kulu kaŋ boro ne Muhammadu Rasulullahi, kala ni ma cimandi nda wane wo. Ni ma yadda kaŋ ka ci diya. Da ni ne ni ga Irkoy hinne gana, ni si gana a do haray, Irkoy si ba r'a. Kala ni ma gana a do haray ka du ka Irkoy gana, zama nga no Irkoy donton, ma cabe borey se nga wane ganayaŋo, wo kaŋ a cabe borey se no Irkoy ga bay, wo kaŋ a cabe borey se boŋ no Irkoy ga boro bana. Da ni ne ni si a fonda gana ka koy Irkoy do, Irkoy si ba ni ganayaŋo. Irkoy subhanahu wa ta'ala, Alkur'aana ra, a cabe nangu kaŋ ga to nangu taaci, kaŋ a ga annabi ma ci, a ma ne diyaw no, wala i ma cimandi nd'a, wala borey kaŋ cimandi nd'a yaŋ, i ga hallasi. Suratu Ali Imran, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, Muhammadu wo Irkoy diya no. A manti hay kulu kala day Irkoy diyaw. Diyaw no, ni di Irkoy ne, Irkoy diyaw no. Diyaw boobo bisa hala ba a ga du ka ka. Wane Irkoy subhanahu wa ta'ala na ci no waati kaŋ Uhudu wongo hane. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, wongo palaŋo kaŋ a na sahaabey no, sahaabey boobo mana kay da palaŋo din. Nga se sintina kaŋ i kay da annabi, nangey kaŋ a ne i ma kay, i kay noodin. Alhaaley kaŋ a ne i ma wongo te nd'a, i na wongo te da alhaalo din, i go ga hin ce faray. I go ga hin ce faray, kala a to nangu kaŋ annabi, a wane tanjiyaŋo kaŋ a te i se, i tun a boŋ. Mato kaŋ annabi ne i ma wongo te nd'a, wala nangey kaŋ a ne i ma kay, i barmay. To, kulu Irkoy subhanahu wa ta'ala naŋ ce faray bare i ga kaŋ se i na annabi yaamaro fo caru se. Kala a to nangu kaŋ i wi i ra boro kaŋ ga to boro 70. To, wo-din ra, ce fari fo go no, a na warbandiyaŋ te Uhudu wongo batama ra. No a na warbandiyaŋ te, sanda bora ma guusu fansi, da a ma hay fo dake a boŋ kaŋ ni ga miila laabo no, da ni na taamu ni ma war baara. To, wo-din iboobo yaŋ no a te noodin, nango kaŋ i ga wongo te, annabi kaŋ afo ra bumbo. Annabi si bay haŋ kaŋ i mana ci a se. Da ni di annabi na haya ci, haya hanne ga te, wala annabi si haya do a na haya ci, kulu i na ci a se no. Malaika Jibril no ka ka ci a se. Wala Irkoy ma a bayrandi nd'a. Amma da manti yaadin bumbo si a bay. Nga se hari boobo kaŋ Irkoy mana bayrandi nd'a se, ni di a mana bay. Warbando din a mana bay kaŋ a go noodin me, kala a koy kaŋ a ra. Kala Ali ibn Abi Talib, awa, ngey no i na care gaakasinay, i na candi ka guuso ra kaŋ ra a kaŋ din. Ni di a mana bay kaŋ warbandi go noodin, amma a koy kala a kaŋ a ra. Yaadin no naari ma ga kaŋ i go ga naaru, kaŋ Aisha wane hiiro, a kaŋ no yo a samba boŋ no. Kaŋ i mana di hiiro, i te lokaci go ga hiiro guna noodin. Annabi mana bay kaŋ a go yo a cire fa. Kala kaŋ i na yo a tunandi no, i di a yo a cire. Deedandey go no kaŋ yaŋ ga ba, a go i ra waato kaŋ i ne Aisha zina. Ni di, annabi a ho ka yadda me sintina. Zama a mana bay hala taari no zina kaŋ i ne Aisha te me. A ho ka yadda. Ni di, da alsilaama kaŋ koy ka Yahudo guuru kwaayo zay. Kulu a koy ka talfi Yahudu fo ga. Alsilaama no kaŋ na alsilaama guuru kwaayi zay ya. A koy ka talfi Yahudu fo ga. Sohõ guuru kwaayi koyo, i tun ka cey gana kala i ka Yahudo do, i ne Yahudo no na guuru kwaayo zay, Yahudo ne manti nga no. A borey ka ga di annabi, annabi ceeci nga ma faasa alsilaama se, wiiza alsilaama day no na alsilaamey din guuru kwaayo zay, ka kand'a ka tugu Yahuday kwaara. To, ni di Annabi mana bay sintina me, kala Irkoy subhanahu wa taala ne a se, wala takun lil kha'inina khasima. Ni ma si te zambantey din se faasiko, ma si faasi i se. Da hay fo boobo day kaŋ ga cabe kaŋ Annabi bumbo kaŋ day nga no boro kulu ga tuuji nda alsilaamataray ra, a ga no boro kulu ga tuuje, bumbo si gaybu bay, a si hari bay kaŋ Irkoy mana cabe. Annabi mo wahayi no ga zumbu a ga. To, mate boro kaŋ go nangu fo kaŋ ne nga ga gaybu bay? Mate boro kaŋ go nangu fo kaŋ ne nga alfaga ga gaybu bay? Ni di wala? To, nga no handa hane, Uhudu wango han din, i na Annabi kar nda tondi, Annabi garbu zuwo ga, kala Annabi, zama handa hane wango ga, guuru kwaayi hinka no Annabi daŋ nga ga. A daŋ nga boŋo ga guuru fuula, kaŋ ga naŋ guurey si nga di. A mana tirayze daŋ nga ga, a mana hantum ka haŋ. A mana ne nga boŋ no Alkuraana zumbu, guuru si nga di. A binde si ganji i na kar nda tondi, kala boŋ fuula, guuru fuula kaŋ a daŋ boŋo ga din, a wane deena kaŋ go moyduma deedandi. Nga no tondo du, kala a bare ka sinji Annabi garbu zuwo ra. Kala Abu Ubaydat ibn al-Jarrah, nga no ceeci nga ma candi ka ka Annabi garbu zuwo ra, a mo nga hin ka ka. Kala kaŋ a na nga hinjeyzo daŋ, kala hinjeyzo ceeri. Nga no a duwa ka dagu ka ka no. Ni di wala? Ni di ka kaŋ war bando ra, Talhat ibn Ubaydillah, nga nda Aliyu ibn Abi Talib yaŋ, ngey no na ka. To, no-din no kaŋ i na Annabi kar ka zeeri no Ibiliisi jinde daŋ borey ra. I na Muhammadu wi, i na Muhammadu wi. To day, feeriyaŋ. Sohõ munafikey kaŋ yaŋ za hano haya si ga kaanu i se, za hano ngey wo alsilaamataray i mana yadda nd'a, i ne, a to, da a te kaŋ i na wi, yaadin ga ngey ma ye day ngey cafetaray zeena ra. Zama ngey ma ganayaŋo day no kande nga nda cafarey game fitino wo. To, i boro boobo na wo-din ci. Sahaaba hanno yaŋ go no i zuru han din hane, kala day boro kayna yaŋ kaŋ yaŋ mana zuru. Nga no Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa ma Muhammadun illa rasulun. Muhammadu mana bara hay kulu kala day diyaw no. Qad khalat min qablihi rusulu. Hakiika diyawey bisa a jine hala ba a ga ka. Afa in mata, yalla da a kani nga daaro boŋ ka bu, aw qutila, wala i na wi, inqalabtum ala aqabikum, araŋ ga bare araŋ ce bandey ra. Cafetara kaŋ araŋ naŋ waato din, waato din araŋ si faham, hino araŋ faham, araŋ na cafetara naŋ, yalla Muhammadu buuyaŋo ga naŋ araŋ ma ye a ra. Meeray kaŋ boro go ga te, boro ma cimo ni tuubi, ni na meeray din naŋ. Yalla ni ga ne annabi si ni se, ni ga ye ka koy ka meeray din te? Wo-din cimandi ko hanno ya si a te. Boro kaŋ ga ne alfaga goono yaŋo day no ga naŋ nga ma Irkoy gana, da alfaga si no nga si Irkoy gana, yaadin ga nga wo alfaga day no a go ga gana me. To, yaadin no, boro kulu kaŋ ne annabi goono yaŋo se day no nga ga Irkoy gana, da annabi bu nga wo nga ga naŋ no, yaadin ga annabi no a go ga gana me. Da Irkoy wo no boro go ga gana wo. Alfaga goono a si no, Irkoy day no. Annabi goono a si no, Irkoy day no. Irkoy Ta'ala ne, wa man yanqalib ala aqibayhi, boro kulu kaŋ bare nga ce bandey ra, meeray kaŋ bora tuubi ka naŋ bora ye i ga koyne. Alsilaamtara kaŋ ra bora furo, bora fatta a ra koy furo cafetaray ra. Irkoy Ta'ala ne, falan yadurra Allaha shay'an. Wo-din si Irkoy doorandi hay kulu. Da bora kulu ga ba i ma fatta alsilaamtaray ra, a si Irkoy doorandi hay kulu. Bora kulu ma margan ka Irkoy gana mate kaŋ annabi na Irkoy gana nda, a si tonton Irkoy ga hay kulu. Amma wa sayajzi Allahu shakirin, borey kaŋ yaŋ ga Irkoy kukuyaŋ, i ga haŋ kaŋ ga ci Irkoy kukuyaŋ, i ga a te. Annabi goono a si no, ngey wo ga Irkoy gana. Alfaga goono a si no, ngey wo ga Irkoy gana. Boro baabo goono a si no, boro ga Irkoy gana. To, ngey wo, Irkoy ga haw ka ni bana da banandi beeri. To, iri di Irkoy subhanahu wa ta'ala ne annabi wo diyaw no. Suratul Ahzab, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a manti boro fo kulu baaba araŋ alborey ra. Amma Irkoy diyaw no, nga mo no ga ci annabi ɲammey timmandikwa, kaŋ a banda annabi ɲamme si no. Nga se no i ne annabi banda, boro kaŋ ka ga ne nga wo annabi ɲamme no. To kulu bora da a ga hay fo bay manti a follo no, to kulu i ga ciiti kaŋ a cafar. Nda Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, Irkoy diyaw no. Yaadin no suratu Muhammad, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, walladhina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim, kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Borey kaŋ yaŋ cimandi nda goy hanney mo goy. I cimandi nda wo kaŋ i zumandi annabi Muhammad ga, i cimandi nda wo-din. Hay kulu kaŋ i zumandi annabi Muhammad ga, sallallahu alayhi wa sallam, i cimandi nd'a. I bay kaŋ cimi no kaŋ fun ngey koyo do. Annabi go no a si no, Irkoy wo go no, Irkoy wane mo no. Annabi go no a si no a ga goy. To, kaffara anhum sayyi'atihim. I wane goy meerey kaŋ i goy, Irkoy ne nga ga n'i tuusu ka kaa i ga. Wa aslaha balahum, Irkoy ga n'i misa boryandi, Irkoy ga n'i alhaalo boryandi. Ni di no-din no Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ne i cimandi nda annabi Muhammad, kulu a koy ka cabe kaŋ nga ga n'i alhaalo boryandi. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne Suratul Fatihi, Muhammadun Rasulullah, walladhina ma'ahu ashidda'u alal kuffar, ruhama'u baynahum. Annabi Muhammad wo, sallallahu alayhi wa sallam, a manti kala Irkoy diya no. Walladhina ma'ahu, borey kaŋ yaŋ cimandi ka marga nd'a, kaŋ ga ci sahaabey. Ashidda'u alal kuffari, cafarey ga no i ga sandandi. Cafari se no i si bakar, cafari se no i si dogonandi. Amma ruhama'u baynahum, ngey da cara wo kaŋ cimandi nda annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, i ga bakar ngey da cara game. Tarahum rukka'an sujjadan, ni ga diyey, i ga kaŋ ga di, i ga koy ga sujudu. Yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana, i ga ceeci Irkoy do baga caraw, i ga Irkoy yadda ceeci. Za sahaabey, da boro kaŋ n'i gana, boro kaŋ na sahaabey fonda gana, wo no ga ci bora alhaalo, wo no bora ga hima ga te. Alsilaamey, araŋ kaŋ go annabi fonda boŋ, araŋ ma ba care, araŋ ma bakar care se. Amma boro kaŋ ne nga si yadda nda annabi fonda, a te cafara ne nga si yadda nda alsilaamataray, bora din ga no araŋ ga sandandi. Yaadin no, boro ma kaŋ ga di boro ma sujudu, ni ma naafila, ma farilley te, ma naafila, ka Irkoy yadda ceeci. Irkoy Ta'ala ne, simahum fi wujuhihim min asari sujud. Borey din da ni diyey, kulu i wane alaama go i moydumey ga, i wane sujudey ce banda. Za ni diyey, annuuru go no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ga daŋ i moydumey ga, kaŋ si boro ga, kaŋ si i ra. Nga se no, nangu kulu kaŋ ni kubay da alsilaama, ni ga di ni ga a bay. Nga nda ni cafari, i ga fayanka. Yaadin ga alsilaama kulu kaŋ ni na ni jogolo te kaŋ da i di nin i si ni fayanka nda cafari, kulu ni ma bay kaŋ ni ma hamburu ni boŋ se. Zama borey kaŋ na annabi gana wo kay, i alaama go i moydumey ga no. Za ni di bora, ni ga di alsilaamataray alhaalo bora moyduma ga. Amma ni go alsilaama, ni ga ka, hay kaŋ i ne alsilaama ma te, ni si a te. Wo kaŋ i ne alsilaama ma si te, nga no ni ga te. Ni jogolo si ma alsilaama jogol, ni ga ni kaaba cabu, ni ga ni mudu no kursu. Ni di? Wala ni ma jogol te kaŋ day i si ni fayanka nda cafari, da manti ni salaŋ no, wala i di ni jingaray no. Wala bora ma ni sallama nga ga no, a si bay ni wo alsilaama no. To, kulu ma hamburu ni boŋ se yaadin ga. Zalika masaluhum fit Tawrat. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wo-ne wo, i deedando ne kaŋ Irkoy te i se Tawreta ra, yaadin Irkoy n'i deedandi nd'a. I Tawreta ra deedando no-ya. Amma wa masaluhum fil Injil, Injila kaŋ ga ci Annabi Isa a wane tira. I wane deedando no-din, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, Annabi nda sahaabey, i ga hima day ka zar'in akhraja shat'ahu, sanda dumariize no kaŋ na nga caŋ hanga ka taray. Sanda hay ni di ni duma. To, deenayzo, da ɲaŋo go ga fatta, deenayzo din kaŋ ga jin ka fatta din, caŋ hanga no. To, sanda dumariize no kaŋ i na duma, a na nga caŋ hanga ka taray. Fa azarahu, a na a gaakasinay. Kaŋ a na nga caŋ hanga ka taray din, kulu a na gaakasinay koyne. Fastaghlaza, a warga, wastawa ala suqihi, a tun ka kay nga wane tiksa boŋ. To, yaadin no Annabi ka, Irkoy subhanahu wa ta'ala na sahaabey daŋ ka Annabi gaabandi nd'a. Boro yaŋ go sahaabey ra kaŋ almankooni yaŋ no, Irkoy n'i daŋ ka Annabi gaabandi nd'ey. Boro yaŋ go no sahaabey ra kaŋ gaaham gaabi follonko no i se, Irkoy subhanahu wa ta'ala n'i daŋ ka Annabi gaabandi nd'ey. Boro yaŋ mo go no laasaabu waani yaŋ nda fahamay nda cimandi yaŋ no go i se, Irkoy n'i daŋ ka Annabi gaabandi. Boro yaŋ mo go no shaawara hanno no i se, Irkoy n'i daŋ ka Annabi gaabandi. Zama afo kulu kaŋ boro gaza nd'a, afo kulu kaŋ ga boro gaza no, gazayaŋ go boro ga. Ba ni wo boro hanno no, da ni sinda shaawarko hanno, a si te day no. I ga di ni laruyaŋ day no. Zama da baayaŋ bora kaŋ go ni boŋ waati kulu din, ni ga ta a se. To, da Irkoy mana ni te boro hanno, to, kulu a ga ni siirandi no. Yaadin no waati kaŋ bora Irkoy mana no almankooni kaŋ ga a gaabandi, hala a ka sohõ mo a ga nakkas. Zama hari yaŋ ga ka kaŋ alman hinne no ga hin k'i te. Yaadin ga day ay din ka ka gaaru alsilaamataray se, boro si no kaŋ ga hin ka te, ni di hala a ka sohõ bora ga nakkas no. Yaadin no, da bora sinda gaabi kooni mo kaŋ go a cara ga, hala a ka sohõ a ga nakkasa, zama han fooyaŋ i ga ne ngey ga a kar, han fooyaŋ i ga a kubay ka saŋ, han fooyaŋ i ga ne ngey si yadda waazu ma te batama ra, han fooyaŋ day hay fo ka day kaŋ ga bukaata koy gaabi kooni ga. Da gaabi kooney go no, i ga kay da day no me, da gaabi kooney si no, ni di gazante no. Nga no a to nga se no Irkoy subhanahu wa taala na sahaabey da annabi windanta kaŋ a gaabandi kambey kulu. Ni di wala kaŋ yu'jibu zurra'a, kaŋ dumariizo din alhaalo, kaŋ a fatta kulu borey kaŋ na dumiyaŋ, a g'i kayfandi, borey kaŋ na dumiyaŋ, a ga n'i kayfandi. Da alfarey ka ga di ngey dumariizo, mate kaŋ a te nd'a din, a ga n'i kayfandi. To, yaadin no Irkoy subhanahu wa taala na annabi nda nga sahaabey te, liyaghiza bihimul kuffar. Irkoy ma du ka n'i daŋ ka cafarey dukurandi nd'a. Nga se no i ne boro kulu kaŋ yaadin ga, boro kulu kaŋ ga korna annabi sahaabey wo, annabi sahaabey no ga ni dukurandi. Nduɲɲo boro wo kulu go no. Alfaga follokomey go no, borey go no kaŋ ngey wo i follo no borey mana bay. I go ga borey gongu seytaani fonda boŋ. Borey wo kulu si ni dukurandi bo. Kala annabi sahaabey, da boro kaŋ ne i ma kay annabi sahaabey fonda ga, nga no ga ni dukurandi. To, annabi sahaabey ya, Irkoy subhanahu wa taala na nga n'i te no kaŋ ga naŋ cafarey, i ma cafarey dukurandi. Yaadin ga da ni naŋ i na ni dukurandi, yaadin ga ni mo, ni go cafarey ra no a ma sanda. Ni di wala? Irkoy subhanahu wa taala ne, borey kaŋ cimandi i ra, i na goy hanney goy, nga soola i se da sufuray da banandi beeri kaŋ nga ga te i se. Alsilaamataray bumbo, da boro furo a ra, da manti boro cimandi nda annabi diyawtara no, ni alsilaamtara si te. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. I na alsilaamtaray cina no hari gu boŋ. Hari gu wo-din no te alsilaamtaray se ganjey kaŋ boŋ alsilaamtaray i na cina. Wo kaŋ go beene ka ci alsilaamtara bumbo. Hari gu wo-din ka ci ganjey kaŋ go labo ga. A go i ra, i jina, boro ma seeda kaŋ koy si hin ka i ganandi cimi kala day Irkoy, boro ma seeda kaŋ Muhammad mo Irkoy diya no, sallallahu alayhi wa sallam. Nga no ganji fa ga kay. Yaadin ga waati kulu kaŋ ni ne ni si yadda nda annabi diyawtara, yaadin ga ganjo din a ga kaŋ. Da ganjo kaŋ mo, wo kaŋ go a boŋ beene ga kaŋ. Iri ma faham wo-din se. Yaadin ga doole kala boro ma cimandi nda annabi a wane diyawtara. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, la yasma'u bi rajulun min hadhihi al-umma, yahudiyyun aw nasraniyyun, thumma la yu'minu bi illa dakhala an-nar. Sanda al'ummo wo ra boro kulu no si ma nga wane diyawtara ma. Da Yahudu no wala coociize no, da boro kulu kaŋ no day. Wo-din banda bora ma wangu ka cimandi nda nga. To, kala day bora ma fun no-ne, da bora wangu ka cimandi nda nga kay. Doole kala boro ma cimandi nda annabi wane diyawtara. Yaadin ga waati kulu kaŋ ni ne Muhammadu Rasulullah, Muhammadu wo Irkoy diya no, yaadin ga sanno bumbo maana ka ci ni ma cimandi kaŋ Irkoy diya no, to doole kala ni ma yadda kaŋ yaadin no. Kaŋ Irkoy no n'a donton, haŋ kaŋ a go ga ci, manti nga boŋ ga a go ga ka. Irkoy no ne a ma ci. Ni di, Alkuraana aayey kaŋ ga zumbu a ga, Alkuraana sorrey kaŋ ga zumbu a ga, Irkoy do a fun. Hadiisey fahama, Irkoy do i fun. Kala day kaŋ ngey wo, fahama no ga zumbu annabi ga, annabi m'i salaŋ da nga boŋ sanni. Amma Alkuraana wo, mato kaŋ a fun Irkoy ga, Irkoy do din, yaadin day no a go Alkuraana ra ya-cine. Fayanka kaŋ go i game no. Amma za hadiisey, za Alkuraana, da day hadiisa yashaakey, to kulu a manti kala wahayi no. والسنة أيضا تنزل عليه بالوحي كما ينزل القرآن، إلا أنها لا تتلى كما يتلى القرآن. Hadiisey bumbo fahama ga zumbu annabi ga no mate kaŋ Alkuraana ga zumbu, kala day kaŋ i si hadiisey caw no mate kaŋ i ga Alkuraana caw, nga nd'ey fayanka day no. To, hari jina no kaŋ a ga waajibi boro ga, boro ma kay nd'a. Ihinkanta, waati kaŋ boro ne Muhammadu Rasulullah, Muhammad ka ci Irkoy diya, to, kulu a ga waajibi ni ga mahabbatuhu ala mahabbati jami'in nas, hatta ala nafsi wal waladi wal walid. Kala boro ma ba annabi ka bisa boro kulu. Kala boro ma ba annabi ka bisa ni boŋ. Boro ma ba annabi ka bisa ni izo. Boro ma ba annabi ka bisa ni hayra. Boro ma ba annabi ka bisa ni alfaga. Boro ma ba annabi ka bisa ni sheekho. Boro ma ba annabi ka bisa ni bonkoono. Da manti yaadin no, kulu Muhammadu Rasulullah kaŋ ni ci din, yaadin ga a gaze, ni ci day no, manti cimi boŋ no ni ci yaadin ga. Amma to, ifo no ga cabe kaŋ boro ga ba annabi sallallahu alayhi wa sallam ka bisa boro kulu, ka bisa ba boro boŋ? Ifo no ga wo-din cabe? Haŋ kaŋ ga wo-din cabe ka ci, da day annabi ne ni ma te, ni bumbo fundey baayo si hin ka ni ka a boŋ. Ba haya si kaan ni se, ni ga a te day no. Amma waati kulu kaŋ da annabi ne ni ma te, kala da a kaan ni se no ni ga a te, da a si kaan ni se wo ni si a te, Yaadin ga ni mana ba annabi ka bisa ni boŋ me, zama ni fundey baayo na annabi wana ganandi. Yaadin no, waati kulu kaŋ annabi ne ni ma te, kulu ni baaba si hin ka ni ka a boŋ. Da annabi ne ni ma haya te, ni izo si hin ka ni ka a boŋ. Da annabi ne ni ma haya te, ni alfaga si hin ka ni ka a boŋ. Da annabi ne ni ma haya te, ni seeko si hin ka ni ka a boŋ, ni bonkoono si hin ka ni ka a boŋ. Wo-din ga cabe, yaadin ga ni ba annabi ka bisa i kulu. Yaadin ga mate kulu kaŋ ni ga ba bora, da a gaaru annabi do haray wo, no haray baakasina si no. Wo-din no ga cabe kaŋ ni ba annabi ka bisa bora. Amma da a te kaŋ annabi ne ni ma haya te, amma da ni izo, a si kaanu ni izo se, ni si a te. Wala da a si kaanu ni baaba se wo, ni si a te. Wala da a si kaanu ni alfaga se, ni si a te. Wala da a si kaanu ni seeko se, ni si a te. Wala da a si kaanu ni bonkoono se, ni si a te. Kulu yaadin ga bora din, ni ba r'a ka bisa annabi me yaadin ga, zama a sanno na annabi wana kaanu. Iri ma faham wo-din se. Yaadin no da annabi ne ma si hari te mo, to, kulu ni bumbo fundey baayo si naŋ ni ma te, ni izo si naŋ ni ma te, ni ma yadda, ni hayra si naŋ ni ma te, ni ma yadda. Yaadin no, ni alfaga din, seeko, ni bonkoono, ba afo no si ne ni ma te, ni ma yadda ka te. Zama annabi ban ka ni ganji. Wo-din no ga cabe kaŋ ni ba annabi ka bisa bora. Amma da a te kaŋ annabi no ne ma si haya te, amma za kaŋ filaana no ni ga a te, za kaŋ ni maygida no ni ga a te, za kaŋ ni bonkoono no ni ga a te, za kaŋ ni alfaga no ni ga a te, za kaŋ ni baaba no ni ga a te, kulu bora din ni mana ba annabi ka bisa me. To, doole, waati kaŋ boro ne Muhammadu Rasulullah, to, kala ni ma ba annabi ka bisa boro kulu. Manci mo me ga no bo, ni goyo no ga a cabe da ni sanno. Zama Irkoy wo, hari hinka no a ga guna boro ga. Boro bina nda boro goyo. Goy mo, sanni wo goy no, goy mo goy no koyne. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Irkoy si guna koy araŋ bine, Irkoy si guna koy araŋ gaahamey ga, a si guna koy araŋ asuurey ga, amma a go ga guna koy no araŋ biney ga nda araŋ goyey ga. Ba ni bina ni ne a ga boori, amma ni si booriyaŋ goy te, a si no yaadin ga. Amma ni si booriyaŋ sanni te, yaadin ga ni bina bumbo no si boori. Zama Irkoy wo, ihinka no a ga guna. Ni bina da ni goyo. Doole ni bina ma boori, doole mo ni goyo ma boori. Da ni bina boori mo, kulu ni goyo wo ga boori day no. Zama annabi ne boro bina wo da a boori, hay kulu kaŋ go boro ga no ga boori. Da boro bina hasara mo, hay kulu kaŋ go boro ga no ga hasara. Yaadin ga boro kulu kaŋ goy laala no a ga te, wala sanni yaamo yaŋ no a ga salaŋ, haŋ kaŋ si boori no a ga te, yaadin ga bina ra no a tun. Da ni ga di bora ga hari hanno te, sanni hanno no a ga salaŋ, goy hanno no a ga goy, ni ma bay kaŋ bina ra no a tun. Zama care banda no i go. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Araŋ fo-fo si cimandi, kala day nga annabi, bora ma ba nga ka bisa nga izo da nga hayra da bora kulu marganta. Da manci yaadin no bora si cimandi. Han fo, hadiisi kaŋ Imam Bukhari no kand'a, Umar bin Khattabi kamba, nga nda annabi kamba go care ra. Kulu Umar bin Khattabi ne annabi se, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi. Wallahi nin annabi, ay ga ba nin ka bisa boro kulu kala day ay boŋ hinne. Ay boŋ hinne no, ay mana ba nin ka bisa ay boŋ. Amma hay kulu kaŋ cindi, ay ba a ra, ay ba nin ka bisa. Annabi ne, la, walladhi nafsi biyadihi, hatta akuna ahabba ilayka min nafsik. Annabi ne, yaadin ga a si te, yaadin ga cimandiyaŋo si te, yaadin ga baakasina kaŋ ga ni nafa si te, kala day ni ma ba ay ka bisa ni boŋ. Fa qala, fa innahu la'ana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. A ne annabi se, to, sohõ kay, wallahi ay ga ba nin ka bisa ay boŋ. Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, al'ana ya Umar. Saadin cine no annabi ne, to, sohõ no Umar, ni du baakasina kaŋ ga ni nafa, ni du cimandiyaŋo kaŋ i ga ne cimandiyaŋ. Doole kala ni ma ba annabi ka bisa boro kulu, ni boŋ ma sintin da ni boŋ jina, ni fundey baayo ma si annabi wane kaanu. Ni izo fundey baayo ma si annabi wane kaanu. Ni hayra fundey baayo ma si annabi wana ka, zama annabi alhakko go a wana jine. Ni alfaga fundey baayo ma si annabi wana ka ni ga. Yaadin no ni sheekho wala ni bonkoono fundey baayo ma si annabi wana ka ni ga. Kala day wane ma te. Da manci yaadin, kulu ni Muhammadu Rasulullah kaŋ ni ci yaadin ga, gazeyaŋ go a ra, ni na taarandi yaadin ga. Yaadin no, waato kulu kaŋ boro ne Muhammadu Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, to, kulu a ga waajibi ni ga ta'zimuhu, at-ta'zima al-la'iqa bihi, sallallahu alayhi wa sallam, min ghayri ghuluwwin fihi wala taqsir. Kala boro ma annabi beerandi, beerandiyaŋo kaŋ ga hagu nd'a, kaŋ manci ni ma guusandi a ra, ka bisandi a wane beera ga, ka sambu ka koy Irkoy ga, Kaŋ manci mo, ni m'a kaynandi ka ka nga darja ra, ka ne nin da kulu afo. Kala ni ma annabi beerandi. Boro kulu kaŋ ne fayanka si no nga nda annabi game, to kulu bora mana du bando. Bora Muhammadu Rasulullah kaŋ a ci gazeyaŋ go a ra. Kala ni ma annabi beerandi. Amma beerandiyaŋo ma te hirri wane. A ma si te bid'ancey beerandiyaŋo. Zama Ahlu Sunna wal Jama'a, ngey wo i borey hay kulu kaŋ ra i furo hirri go i se no. To, bid'ance wo taba-tabaro se, nga wo da a furo haya ra kulu hirri si a se. Boro kulu kaŋ alsilaama no, kaŋ ne Muhammadu Rasulullah, a ga waajibi a ga a ma annabi beerandi. Amma beerandiyaŋo ma te hirri kaŋ boro ma haggoy ma si a bisandi ka konda Irkoy ga. Boro ma haggoy ma si a bisandi ka ne a manci boro. Boro ma haggoy a baakasina ma si naŋ ni ma ye ka bare ka bumbo sanney kakaw koyne. Zama ni ma maa bora ga ganda kar, nga no ga ba annabi, nga no ga ba annabi. Amma way, ifo se no bora ga faasa? Bid'a kaŋ annabi ne borey ma si te din se no a go ga faasa. Ha? Yaadin ga ni ga ba bora se, kala ni ma ye ka bora bumbo kakaw koyne. Kala bora no ni ga kuta, nga no ni go ga kuta bo, kulu ni ma ne way nga no ni ga ba koyne. Nga se no bid'anco baakasinay hirri si a se no. Da Irkoy no a ne nga ga ba, hirri si a baakasina se, Irkoy si ba wo-din. Da Irkoy diya mo no a ne nga ga ba, ni ga ka gar hirri si a baakasina se koyne. Amma sunnance wo, da a ba annabi din, kulu a ga ba a ra no. Baakasinay kaŋ hirri go a se, zama a si a bisandi ka ka nga wane darja ga, ka sambu ka konda Irkoy do haray. Yaadin no a si a kaynandi mo ka ka nga wane darja ga, ka ne way nga nda kulu afo. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne Alkur'aana ra, nga na annabi donton no iri ma du ka beerandi. Nga na annabi donton no iri ma du ka beerandi. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, "Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila." Annabi, iri na ni donton, shahidan, ni ma te seeduko borey ga. Wa mubashiran, cimandikoy, ni ma n'i farhandi nda aljanna. Wa nadhira, cafarey da Irkoy kutukoyey, ni ma n'i hamburandi nda nuune. Araŋ mo, araŋ al'umma borey, iri na annabi donton no, litu'minu billah. Araŋ ma du ka cimandi nda Irkoy, wa rasulihi, da Irkoy diya, wa tu'azziruhu. Araŋ ma Irkoy diya beerandi. Boroyaŋ tu'azziruhu wo, araŋ ma gaakasinay no i ga ne, araŋ ma faaba. Boroyaŋ mo ga a fassara nda wa tu'azziruhu, araŋ ma beerandi. Wa tuwaqqiruhu, araŋ ma alfarmandi, araŋ ma respecter. Wa tusabbihuhu, araŋ ma du ka Irkoy hananandi, bukratan wa asila, subay da wiciri kambu. Irkoy ne i ma annabi beerandi. Amma annabi beerandiyaŋo ma si naŋ ni ma koy ka Irkoy sanney bumbo kakaw, ka ne annabi no ni go ga beerandi. Annabi beerandiyaŋo ma si naŋ ni ma koy ka annabi bumbo sanney kakaw, ka ne annabi no ni go ga beerandi koyne. A ma si te yaadin, hirri ma go a se. Iri ma faham da wo-din. Zama bora ma ne, way, zama se annabi no nga ga ba, hay kulu kaŋ ga te, annabi baakasinay day no. Da ni ne hay fo, ni ma ne, o, i ne i ma si annabi beerandi no. I ne i ma beerandi, amma hirri go a se me. Hay kulu si no kaŋ sinda hirri me. Da ni na haya te, ni mana kay a hirro ga wo, to, kulu hino meeri no a ga bare ka te me. Meeri no a ga bare ka te. Han fo, yo fo no sambu annabi se, sallallahu alayhi wasallam. Kulu sahaabey ne, tuuri ɲaŋey da almaney no go ga sujudu annabi se. Wa nahnu ahaqqu an nasjuda lak. Iri no ga hagu iri ma sujudu ni se, zama iri no gonda lakkal. Hay kaŋ sinda lakkal bumbo go ga ni beerandi, go ga sujudu ni se. Mate iri? Annabi ne, "I'budu rabbakum wa akrimu akhakum, walau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha." Annabi ne, wa araŋ koy hinne ganday, araŋ ma si shirku nd'a. Wa akrimu akhakum, araŋ ɲa-ka-fo-sina, kaŋ ga ci araŋ diya, araŋ m'a beerandi. Amma beerandiyaŋ kaŋ gonda hirri. Nga se no bayraykooney ne maana ka ci akrimu akhakum din, ay azzimuhu ta'ziman yaliqu lahu. Nga ka ci araŋ m'a beerandi, beerandiyaŋ kaŋ ga hagu nd'a, kaŋ ga hagu a se, kaŋ a wane no. Ma si a bisandi ka ka nga wana ga. Zama da ni na annabi beerandi kala ni bisa nda a wane valeur ga, kulu nga wo si ni banda bo. Ni ma faham wo-din se, ni wo ga miila sanda se no ni go ga faasa, wiiza nga wo si ni banda. Nga wo si ni banda. Amma annabi ne, araŋ ma si sujudu ay se, zama day ay ga boro fo yaamar a ma sujudu boro fo se no doŋ. Wayboro no ay ga yaamar a ma sujudu nga kurɲo se. Amma kaŋ se ay si boro fo yaamar a ma sujudu boro fo se, ba wayboro ay si a yaamar a ma sujudu nga kurɲo se. Annabi ne, sallallahu alayhi wasallam, "La tatruni kama atratin nasara ibna Maryam, innama ana abdun, faqulu Abdullahi wa rasuluh." Araŋ ma si ay saabu k'ay sifa, k'ay bisandi ay valeur ga, Mate kaŋ coociizey, i na Annabi Isa saabu ka sifa, ka bisandi nga wane valero ga. Ay wo tamo no, araŋ ma ne Irkoy tamo, Irkoy diya. Kaway, Annabi wo-din no a ga ba. Yaadin no ma si Annabi kaynandi mo ka ne nin da a kulu afo. Ha'a, nin da a kulu boro yaŋ day no. Amma borotara banda, a bisa hay kulu kaŋ Irkoy taka, a bisa nin, nin da a manci afo. Nin da a manci afo. Sanda mate kaŋ boro kulu kaŋ ne Annabi manci boro no, bora na Irkoy taarandi, a na Annabi bumbo taarandi. Irkoy Taala ne, "Kul innama ana basharun mislukum." Annabi, ni ma ne borey se, ay wo boro no araŋ cine. Waato kaŋ Annabi na borey jingarandi aluulu wala alaasar, raka hinka, a dinya ka sallam. Borey kaŋ ga cahãyaŋ wo fatta. Borey mo kaŋ go no, humburkumay n'i di, i mana salaŋ Annabi se. Kala boro fo kaŋ se Annabi ga ne Zuliyadayn. A ne Annabi se, yalla i na jingaro kossor no, wala Annabi dinya no? Annabi ne ba afo mana te. Nga wo miila nga jingar day no normalo, waati kulu wana dumo. A ne, yaadin ga, da yaadin no kay, kulu raka hinka no ni jingar. Annabi ne jama se yaadin no, i ne yaadin no-ya. Waato Annabi ka ka raka hinka yeeti. Kaŋ a na raka hinka yeeti, a tayya sallam, a te sujudu baada. Waato a bare borey ga, a ne, "Innama ana basharun mislukum, ansa kama tansawna, fa idha nasitu fadhakkiruni." Ay wo boro no araŋ cine. Ay wo boro no araŋ cine. Ay ga dinya mate kaŋ araŋ ga dinya. Waati kaŋ araŋ di ay dinya, araŋ m'ay fongandi. Araŋ ma si ne ay si dinya, araŋ ma ne araŋ s'ay fongandi. To, Annabi ne nga wo boro no, kulu boro fo ma ne, ba kaŋ a ci yaadin din, boŋ ye ganda yaŋ day no, ifo da ifo. To, man nango kaŋ a ne nga manci boro me? To, da ni ne manci boro no, ifo no ni ga ne? Da ni ne jinni no, ni na kaynandi. Da ni ne rawhani no, ni na kaynandi. Da ni ne Irkoy no, ni cafar. To, ifo no ni ga ne da ni ne manci boro no? Amma boro no, amma borotara banda, a bisa hay kulu kaŋ Irkoy taka. Sanda mate kaŋ Alburdu koyo ga ne, "Fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khayru khalqillahi kullihimi." Bayra canfa Annabi ciine ra day, Annabi wo boro no. Amma borotara banda nga no bisa hay kulu kaŋ Irkoy taka. Wo-din hinne no ni ga ci, ni ma no nga wane darja. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, i ma si nga beerandi ka daaru se. Waati kaŋ Annabi, araŋ go ga goro no Annabi ka, kulu a si yadda borey ma tun nga se. Sanda i ma ne borey go ga goro day a ma fatta nga windo ra ka ka. Day borey ma ne ngey ma tun a se, a si yadda nd'a. Anas ibn Malik, nga ka ci Annabi wane goyzo, kaŋ haadimay Annabi se haŋ kaŋ ga to jiiri 10. Ɲaŋo, nga no kand'a ka no Annabi se. A ne waato kaŋ Annabi ka Madina, boro kulu na no kaado kaŋ bora ga no, amma nga wo mana du haŋ kaŋ ga no. Amma nga izo wo no nga kande a ma haadimay Annabi se. To, a haadimay Annabi se jiiri 10, ga no Annabi te ka si. To, nga no ne, "Lam yakun shakhsun ahabba ilayhim min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa kanu iza ra'awhu lam yaqumu lima ya'lamuna min karahiyatihi lidhalika." A ne boro kulu no si no kaŋ sahaabey ga ba ka to Annabi. Amma da Annabi ka i go ga goro, i si tun ka kay a se. Kaŋ se i ga bay kaŋ a ga korna a se. To, bisa care kaŋ Annabi ga bisa sahaabey din, manci iri ga bay a ga to ba laabo ga koy beena ga wala? To, Annabi banda, sahaabey banda, taabi'uney banda, atba'u taabi'iney banda. Daliili kulu si boro se kaŋ filaano ga bisa boro filaana Irkoy do. Hari banda kaŋ i kulu alsilaamey no. Kala day wo kaŋ hamburu Irkoy ka bisa nga cala, wo-din mo boro si a bay. Sohõ iri borey wo ra, boro ga fayanka borey kaŋ ga hamburu Irkoy da borey kaŋ si hamburu Irkoy yaŋ, boro si bay me. Ni di Irkoy no ga wo-din bay. To, yaadin ga iri wo, bisa caro fo si no kaŋ ga cabe iri se kaŋ iri bisa care, ba hay fo kayna fo, sanka fa binde mate kaŋ Annabi ga bisa sahaabey. Wala manti yaadin? To, ifo se Annabi bumbo kaŋ bisa sahaabey gumo, a si yadda i ma tun nga se da a ka? Mate nin kaŋ ni si bisa borey bumbo? Da han fooyaŋ mo no borey kaŋ go ga tun ni se din bisa nin. Iri ma faham. Irkoy wo misa ka ci, ma faham da nga fonda ni ma a gana. Manci alfagataray ka ci i ma ne beeray. Alfaga da a ga hamburu Irkoy hinne no a ga du beeray, da a si hamburu Irkoy a sinda beeray. Iri ma faham da wo-din. To nga se, ni ma ka gar bora da han fooyaŋ no, wallahi Irkoy do ni bisa. Amma da a ka ni ga ne ni ga tun a se. Bora mo go ga di koytaray baakasinay se, bora a si ne nga si yadda nda wo-din. Way karaama no nga du ya, karaama no nga du, i go ga tun nga se. To, Annabi bumbo kaŋ bisa nin, a bisa ay, a bisa sahaabey, a si yadda sahaabey ma tun nga se. Mate nin kaŋ hay kulu si seeda kaŋ ga cabe kaŋ ni wo boro hanno no? Han fo Muawiya bun Abi Sufyan. Muawiya, nga ka ci bora kaŋ nga nda Aliyu bun Abi Talib i na wango te Siffin. Kaŋ wango banda, Muawiya na tira te Aliyu ibn Abi Talib se, kaŋ da a ga ba ngey ma takuba sambu ka borey jindey ga. Kulu a ma may noodin Hijaz, Makka yaŋ, Iraq yaŋ, nga no-ya. Nga mo, nga ma may Sham laabo, da a ga ba ngey ma takuba gaayi borey jindey ga. Zama ngey si yadda, nga mo si yadda. Ali ne nga te a se yaadin, ngey ma si goy alsilaamey wi ka ban. To, boro ga may ne haray, boro ga may ne haray. Kala a to nangu kaŋ Ali ibn Abi Talib no jin ka bu a se. Zama boro fooyaŋ no na me haw, Khawarijey no na me haw, ngey ma koy ka ni kulu wi. To, Ali ibn Abi Talib borey kaŋ koy a do haray yaŋ wo zaamay i du a ka wi. Amma borey kaŋ koy Muawiya do haray, ngey wo, i mana du a ka wi. Kaŋ i mana du a ka wi, yaadin ga nga wo go koytara ra, Ali ibn Abi Talib bu. Ali ibn Abi Talib do haray borey, i na izo daŋ kaŋ se i ga ne Hasan. Hasan ibn Ali, i n'a daŋ Ali gurbo ra. To, Hasan no di hala a ka sohõ yanja mana ban, nga se no a ne, to, nga wo nga ga feeri koytaray hinka, Muawiya ma soobay ka may. A ma may ngey do haray mo. To, Muawiya koytara ra, nga no han fo a ka nga hangasiney do, kaŋ a ka kulu boro fooyaŋ haamay ka tun a se. A ne i se i ma si te yaadin. A ne nga ma Annabi ne, "Man sarrahu an yatamassala lahu ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar." Nga ma no Annabi ne, boro kulu kaŋ wo kaŋ a ga ba ka ci da nga ka borey ma haamay ka tun nga se, to, kulu bora ma nga naŋ zumba di nuuna ra. Yaadin ga i ma si a te nga se, nga si ba r'a. Amma alqiyamu ila ar-rajuli fa jaizun la ba'sa bih. Amma boro ma tun ka bora kubay, wo-din wo taali si a ra. Bora go ga ka ni do, ni ma tun ka dira ka kubay. Bora go ga ka ni do, ni ma tun ka dira ka kubay. Wo-din wo taali si a ra. Sanda a mana hagu, nin zanka, ni go ga goro. Dottijo go ga bisa fonda ga. Dottija bumbo ma fonda taŋ, a go ga ka ni do, ni go ga goro. Kulu ni ma ne a ma ni gar goranta. Ni ma tun ka dira ka kubay me. Wo-din wo sinda taali. Amma ni ma tun kay bora se ni nango ra, wo no i ne si no. Wo no Annabi si yadda i ma a te nga se, nga no Annabi ne boro kaŋ yadda i go ga a te nga se mo, bora ma nga naŋ zumba di nuuna ra. Amma boro ma tun ka dira ka bora kubay wo, a sinda taali. Zama Abu Jahal wane izo kaŋ se i ga ne Ikrima. Ikrima bun Abi Jahal. Ikrima din, ni di Abu Jahal, a na Annabi doorandi, a na alsilaamataray doorandi, a ga konna Annabi, a ga konna alsilaamataray, a ga konna alsilaamey. To, kulu izo mo go ga baabo gana, ka konna Annabi yaŋ da alsilaamataray. To, waato kaŋ Badar wango ka ka te, kaŋ i na baabo wi Badar wango ra, hino konnoro ye ka tonton koyne. Sintina wo baabo day no a go ga gana wala? To, hino wo, baabo wiyaŋo nga ma te ka ban yaŋo, nga no go bina ra koyne. Wo-din se no a konnoro alsilaamataray se a laala gumo. A na alsilaamey doorandi, a na alsilaamataray doorandi. To, waato kaŋ Annabi yaŋ ka ka Makka feeri, kaŋ a di kaŋ wallahi Annabi hin Makka, hino Annabi no ga may. Kulu a di kaŋ Annabi ma si koy ka nga wi se, a zuru ka koy Yaman laabo ra. To, a binde, a wando, a ka Annabi do, a te alsilaama, a tuubi. Boro hinne zuru zama a ga ne Annabi ga nga wi. Nga no wando ka Annabi do, a ne Annabi se, ni ɲa ka fo sina kaŋ ga ci Ikrima bun Abi Jahal. Ni di ni si ga di a wala? Ni se no a zuru, a ne ni ga nga wi se. A zuru koy Yaman laabo ra. Amma Annabi, ay go ga ceeci ni ga no, ni ma feeri a ma yaafa a se. A ma ye ka ka, a ma te alsilaama, i ma yaafa a se, boro kulu ma si gaaru a se. Annabi ne waybora se, ay na wo-din te ni se. Sohõ waybora fatta nda farhã, a koy ka ceeci. A koy ka ceeci nango kaŋ haray a koy din. Waati din Annabi ne sahaabey se, Ikrima bun Abi Jahal, ngey daŋ anniya kaŋ boro kulu kaŋ di a, kala day da Irkoy mana no a ga fondo. Amma hunkuna iri n'a no naanay, boro kulu kaŋ di a ma si gaaru a se. I na wo-din say sahaabey ra bora kulu ma. Wando koy ka hamunay ka to, ka ne a se, wallahi a ma ye ka ka, a n'a gar. A go ga furo hi ra ka feeri. Nga no a n'a ce, a n'a gaayi. A ne, wallahi a ma ka koy, Annabi kaŋ a go ga hamburu, nga koy Annabi do, nga koy naanay ceeci a se, Annabi ne nga n'a no naanay, a ma ka nga say kutta se. A ne, ni ga cimi no? A ne nga ga cimi nooya. Ga no a na waybora gana ka ka. To, waato kaŋ i maan Makka, Annabi du i laabaaro kaŋ i ga ka suba. Annabi ne sahaabey se, suba Ikrima bun Abi Jahal ga ka araŋ do. A ga te alsilaama, a ga hijira mo iri banda ka koy Madina. Amma da a ka, araŋ ra ba afo ma si baabo wow amma. Zama baabo kaŋ na nga meero te, da araŋ go ga baabo wow, baabo wo si ma me. Nga kaŋ go baafunay ra no ga ma. Yaadin ga nga day no araŋ go ga doorandi me, baabo wo kaŋ na nga meero te bu me. Nga se no buuko, ma si baafun wow d'a. Hay kulu kaŋ buuka te, ma feeda a wane no. Baafuna mo a wane no a se. Amma da ni go ga wow da buuka din, a buuka din wo si ga ma. Ba ni miila ni dukuro no ni go ga ka, nga wo si ga ma. Boro kaŋ go araŋ ra no ni go ga doorandi. I ne ngey ga a te ya. To, kaŋ a ka kulu a salle kala Annabi porto do. Kaŋ Annabi bay kaŋ nga no ka se, Annabi farhã ka tun ka kubay, ba kwaayi si Annabi ga, zaari hinne no Annabi ga. Ni di Annabi bumbo tun ga koy a do ka kubay, wala? Yaadin no, Awsey kaŋ ga ci Madina dumo kaŋ se i ne Aws. Madina dumi hinka no, Awsey nda Khazrajey. To, waato kaŋ Yahuudey kaŋ ga ci Banu Qurayzey, i tun ka cafarey, ka haw daŋ cafarey ra, ka ne i ma ka Madina ka Annabi wangu, ngey no g'i ga, ngey ma hin Annabi. To, kaŋ i ka, sanni kuuku banda day, cafarey ya, Irkoy subhanahu wa ta'ala, a na sabab te kaŋ naŋ nga nda Yahuudey kaŋ ne ngey g'i ga din, yanje furo i game, i garkasay care ga. Nangu kaŋ cafarey kay mo, Irkoy soobay ka n'i hamburandi, a soobay ka haw taŋ i ga, ka hamburkumay daŋ i biney ra kala i ye. Sohõ i di ka Banu Qurayzey nda Annabi yaŋ naŋ Madina. Banu Qurayzey go Madina kambo ga da ngey wane binni. Annabi yaŋ mo go Madina kwaara ra. Da boro ga hay fo bay, ni ga yaw gana ka kwaarayze tangam. Ha? Kaŋ yawo ga di ka nin da naŋ. To, waato kaŋ cafarey wo ye, Banu Qurayzey kaŋ ga ci Yahuudey, i muraado mana te, Annabi yaŋ ye ka ka, i na aluula jingar Madina, ga Malayka Jibril ka. A ne Annabi se, yalla, araŋ na araŋ wongu jinay gisi no? Malaykey wo mana ngey wongu jinay gisi. Irkoy ne araŋ ma fatta koy Banu Qurayzey kaŋ na araŋ zamba, i na araŋ amaana ŋwa. Zama nga nda Annabi yaŋ gonda alkawli, na alkawlo feeri ka furo cafarey se. Bora ceeci nga ma ni wi day no me. Yaadin ga a mana du ni ga fondo day no me. Yaadin ga araŋ ma tun koy k'i wangu. Annabi ne i ma fe ka ne boro kulu ma si alaasaro jingar kala day noodin, i do, i binno do. Sohõ i fe kwaara ra, borey tun ka fonda sambu kala noodin. Annabi n'i lutu jirbi 25 kaŋ boro si furo, boro si fatta, i go binno ra ga daabu. Binni ka ci miiri beerey din kaŋ i ga te ka kwaarey daŋ kaŋ ga naŋ wangey si furo i ra. To, waati din kaŋ i di ngey, d'i boŋ boŋ di ngey. Wo-ne ga mo a si te. Zama ŋwaari si ga furo ngey se, ngey si ga fatta koy ceeci, yaadin ga a si te day no. Nga se, i na boro donton Annabi do, ka ne Annabi ma naŋ Abu Lubaba, sahaaba kaŋ se i ne Abu Lubaba, zama nga nd'ey gonda bortaray. A ma naŋ, a ma ka ngey do binno ra, ngey ma saawara nd'a. Ngey gonda saawara kaŋ ngey ga te day, mate no a ga ne ngey ma te, mate no a di ngey ma te. Sohõ Annabi ne a ma koy. A koy furo i kone binno ra, i ne a se, to, mate no ni di iri ma te? Sohõ iri ma zumbu, Annabi ma te iri se haŋ kaŋ a ga ba, wala ifo no ni di nin wo? A binde ne, da araŋ zumbu, a ga araŋ wi no fa. A te i se yaadin. A ne, wallahi, nga cey mana fay, i go ga kay ngey nangey ra, kala nga bay kaŋ nga na Irkoy zamba, nga na Irkoy diya zamba. Nga wo go ga taba-taba noodin bo. To, kulu Irkoy na aaya zumandi Annabi ga taray. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله ورسوله وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. He araŋ kaŋ yaŋ cimandi, araŋ ma si Irkoy zamba, araŋ ma si Irkoy diya zamba. Amaaney kaŋ go araŋ kabey ra, araŋ ma si zamba, araŋ go ga bay mo. To, kulu a ne, bono kay kaŋ ga te wo, nga kay si ye Annabi do koyne. A ne nga ga koy no Madina jingara ra, nga ma nga boŋ haw jingara piliya ga. Nga ma ne boro kulu si nga feeri, kala day Annabi no ga ka ka nga feeri. Zama nga ga bay Annabi si nga feeri da manti Irkoy no yadda nga ga. Sohõ nga wo kar ka fatta, a koy Madina, a na nga wande ce, a ne a ma nga haw jingara piliya ga, a na haw jingara piliya ga. Da a ga ba kwaara banda wala harmun, wando ma ka ka feeri, a ma koy te, a ma ka, wando ma ye ka haw. Annabi yaŋ mo go wongo do. Kala Annabi ma ka, kala Annabi bumbo ma nga feeri, zama nga bay a si nga feeri da manti Irkoy no yadda nga ga. To, sohõ ngey mo haya furo i se care ra. I ne Annabi ga ngey wi no. To, mate no ngey ga te sohõ? Sohõ i ra dottija ne, dottiji lakkalkooni beeri fo, a ne i se, ay wo, wo kaŋ ay di, ay ga sanni yaŋ daaru iri game, iri ma guna i ra afo ga sambu. Sanni jina, araŋ ga bay kaŋ iri bumbo ga bay kaŋ Annabi wo diyaw no cimi-cimi. Wa naŋ iri ma cimandi nd'a, iri m'a gana. I ne hala abada Tawreta ciito ngey si a naŋ bay kulu se. Ngey si Tawreta ciito naŋ ka te alsilaama yaŋ. Lay, wo-din wo a ma barmay sanni. A ne, to, da araŋ wangu wo-din, sohõ araŋ ma naŋ iri m'iri izey wi, iri m'iri wandey wi. Wo-din banda iri m'iri takubey foobu ka zumbu ka koy ka Annabi da nga sahaabey gar taray. Da i hin ngey, Ngey ga bay kaŋ ngey izey si no mo, ngey wandey si no, sanka i m'i te bannya yaŋ, sanka i m'i may, sanka i m'i kayna. Da ngey mo no hinay, ngey ga bay kaŋ ngey ga du wande yaŋ, ngey ga du ize yaŋ day no. Ina, da boro na ni wande wi, ni na ni izo wi, ifo ga ci baafunay kaana kaŋ go ni se koyne? Wo-din ngey si a boŋ. A ne, to, da araŋ wangu wo-din, sohõ hunkuna asibti cine no. Annabi nda nga sahaabey kulu ga bay kaŋ ngey wo asibti hane ngey si wangu. Yaadin ga a go i lakkaley ra kaŋ ngey si wangu, i lakkal si wangu ga. Yaadin ga i si soolante yaŋ. Hambara ba i si ngey, maana i wangu jinay si i do bumbo hambara. Yaadin ga i ma naŋ wo-din ra ngey ma koy gumi boŋ, alhaalo din ra. Sanda asibto alfarma din ngey ma kottu, ngey ma koy ga ni wangu alhaali ra kaŋ i si ga bay kaŋ ngey ga ka. I ne hala abada asibto mo ngey si alfarma kottu. A ne to, nga wo nga tun nga sanney me. Sohõ i ne to, za day kaŋ Yahudey kaŋ ga ci Banu Kaynukaa'ey, waato kaŋ nga nda Annabi yaŋ furo care ra, Khazarajey kaŋ nga nd'ey gonda alkawli, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul si kala Khazarajey dumo ra, a koy ka n'i ŋwaaray no Annabi m'i no nga se. Annabi n'i no a se, a binde ne i ma dira no, a mana yadda Annabi m'i wi, a ne i ma dira no. Yaadin ga sohõ ngey mo ma ne Awsey kaŋ nga nd'ey gonda alkawli, i jine bora kaŋ ga ci Sa'ad ibn Mu'az. Ngey ma ne to, ngey wo a se no ngey ga ngey boŋ no, nga no ga bay haŋ kaŋ a ga te ngey se. Zama alkawlo kaŋ go nga nd'ey game, ngey wo ga miila hala nga mo ga ne ngey ma dira. Day Abdullahi ibn Ubay ibn Salul wo manti munaafiki no, munaafiki no me. Munaafiki no, ni ga bay bora si ba Annabi, ni go a banda. Bora ga korna Annabi, ni go a banda. Bora ga Annabi fonda sara, ni go a banda. Wo-din munaafitaray no me. To, nga se no nga wo na wo-din te me. Amma boro Sa'ad ibn Mu'az wo, nga wo boro hanno no me. Wiiza i mana bay, cafarey kaŋ yaŋ ka, hase Annabi na gooto fansi ka Madina kwaara daŋ no, kaŋ ga naŋ cafarey si du ka bisa Gazwatul Ahzabo ga, wala Gazwatul Khandako ga. To, kaŋ i go ga hangaw leelaw Madina kwaara ra, cafarey ga kay hala ngey do haray. Hase i si du ka goota daaru, kulu i ga hangaw hay no a ma ka kaŋ ne haray. To, wo-din ra afo du Sa'ad ibn Mu'az, a wane kamba kaaji beero kaŋ se i ga ne Ukuhul, a ga no a du a. Kaaji beero din pati, kuri kaaji beero din pati, kuro soobay ka dooru, kuro soobay ka dooru. To, nga se no Annabi te a se hukkum, sanda jidan sobrayze alhaali Madina jingara ra, kaŋ ga naŋ a ma si mooru nga ma du ka kunfa no-din da gomno kaŋ a te, kookaro kaŋ a te nga se, da baakasina kaŋ a ga ba nga ma ga. To, nga wo mana du ka wango do me, a go Madina jingara ra. Sohõ i ne to, i na boro donton Annabi do, sohõ ngey wo, Sa'ad ibn Mu'az din se no ngey ga ngey boŋ no. A ma te ngey se haŋ kaŋ a ba. Ifo no Annabi di? Annabi ne a nga yadda. Zama a ga nga bora bay, a ga naanay a ga. A ne nga yadda i ma zumbu, Sa'ad ibn Mu'az no ga ciiti i se. Sohõ Annabi ne i ma koy ka Sa'ad sambu farkay boŋ Madina jingara ra ka kand'a no-din Banu Qurayzey do. Sohõ i koy i na sambu, i go ga kand'a. Waato kaŋ i maanu Annabi yaŋ, Annabi ne Awsey se: "Qumu ila sayyidikum." Wa tun koy ka araŋ bonkoono kubay. I binde tun koy ka kubay, i na jare ka kande. Ni di Annabi ne i ma tun ka dira ka kubay. Yaadin ga boro ma tun ka dira ka bora kubay a go ga ka, wo-din wo sinda taali. Amma banda waney din wo, i si boori. Sohõ Saadu ka, i ne Saadu se, borey wo, i na ngey boŋ daŋ no ni kaba ra. Nin no ga te haŋ kaŋ i ga te i se, nin no ga te haŋ kaŋ ni ba. Wo kulu kaŋ ni ci no iri ga te. A ne sohõ wo kaŋ ga ci no ga te? I ne oho. A ne ne haray borey yadda nda wo-din? I ne i yadda ya. A si ga ba Annabi do haray guna. Ne haray borey mo yadda? I ne i yadda ya. Annabi do haray. A ne ne haray borey mo yadda? I ne i kulu yadda. Hay kulu kaŋ ni ci, wo-din day no i ga te. A ne nga wo di, wo kulu kaŋ to wangu i ra, i m'i wi. Wo kaŋ mana to wangu, kaŋ ga ci zanka kayney da wayborey, i m'i di ka te tamyaŋ. Annabi ne, alhamdulillahi, ni ciiti nda wo kaŋ Irkoy bumbo ciiti. Waato i n'i zumandi, i ga to boro 800, boroyaŋ mo ne boro 700. I kond'ey ka daŋ Madina wayboro fo windi ra. Annabi ne i ma koy Madina habo batama ra ka gooto beeri fansi. I g'i di boro fo-fo koy wi. I g'i di boro fo-fo koy wi. Boro kaŋ koy kulu si ka, yaadin kala i n'i kulu wi. To, ni di Annabi ne i ma tun ka dira ka kubay. Yaadin ga boro ma tun ka dira ka bora kubay, wo a sinda taali. Irkoy subhanahu wa taala ma iri fahamandi. Yaadin no, waato kulu kaŋ boro ne Muhammadu Rasulullah, to, kulu a ga waajib boro ga nusratuhu wa nashru ma bu'isa bihi wa da'watu ilayh. Kala boro ma Annabi faaba, ma faasa Annabi se, hari ra kaŋ ni si faasa ni boŋ se bumbo. Wow kaŋ da bora na te ni se, maana ni ga ni si faasa ni boŋ se, to, da annabi se no bora na te, ma si yadda. Haŋ kaŋ da bora na ci ni baaba se, ni ga ne ni ma hin a suuru, da bora na ci annabi wo se, ma si hin a suuru. Ni ma faasa annabi se, hari ra kaŋ ni si faasa ni boŋ se bumbo, sanku ni baaba, sanku ni alfaga, sanku ni seeko. Amma boro ma ka ga ne, way, Muhammadu Rasulullah, nin no ga ba annabi. Amma da i na ni sanni kakaw, wala i ceeci i ma ni sanni sara, ni ga tun da yanje. Da i na ni baaba sanni kakaw, ni ga tun da yanje. Da i na ni alfaga sanni kakaw, ni ga tun da yanje. Da i na ni seeko sanni kakaw, ni ga tun da yanje. Da i na ni bonkoono sanno kakaw, ni ga tun da yanje. Amma i go ga annabi sanney taarandi, i go ga annabi addiina hasara. Hayey kaŋ annabi ne i ma si te, i go g'i halalandi. Ni si maa ni bina ra hay kulu. Ni si maa ni bina ra hay kulu. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika ad'aful iman." Boro kulu kaŋ di araŋ ra haŋ kaŋ alsilaamataray si yadda nda, alsilaamataray na ganji, bora ma ganji nda nga kamba da nga gaabo. Da ni si hin ka ganji nda ni kamba, bora ma ganji nda nga deeneyzo me. Ma bora waazu, ma yaamar. Da a wangu, ma guna boro fo, ma koy ci bora se, bora ma ka ka ganji. Da ni si hin wo-din, ni ma konna da ni bina. Amma wa dhalika ad'aful iman, sanda wo-din ga ci imaanitaray kulu, i wane yalhafanta. Amma da a te kaŋ ihinza kulu si ni ga, da ni di meeri, ni si guna ga di hala ni ga hin ka ganji nda ni kamba, ni ma ganji bo, ni ba fo da wo-din. Ni si guna ga di hala ni ga hin ka ganji nda ni deeneyzo, ni ma ganji bo, ni ba fo da wo-din. Ni si korna mo, a si dooru ni ga mo, i go ga Irkoy diya sanney kakaw, i go ga Irkoy diya kuta, a si dooru ni ga. Wo-din mo si no koyne, to, wo-din banda ni sinda cimandi hay kulu. Boro kulu kaŋ hari hinzo wo kulu, da a di Irkoy kuta, a si maara nga do, to, kulu imaanitaray kulu si a se. Imaanitaray kulu no si bora se yaadin ga. Iri ma faham wo-din se. Yaadin ga, hala day boro fo go no kaŋ ni ga faasa a se, amma ni si faasa annabi se, da manti ni do haray no i gana, to, kulu yaadin ga, ni Muhammadu Rasulullah zabiyaŋ go a ra. Boro fooyaŋ, i ga ne ngey wo alsilaama yaŋ no, wala i ma ne bid'ance kulu. Bid'ance kulu ni ma guna. Hala day manti a fonda goyey din do haray no ni gaaro. Da ni ga ba ma Irkoy taarandi kala yeesi. Da ni ga ba ma Irkoy diya taarandi kala yeesi. Irkoy diya goyey, da ni ga ba ma i leebandi. Bora bumbo no ga Irkoy diya goyey leebandi. Ni ma bora ma ne kaabu manti hay kulu, manti Irkoy diya day ga ci. Awo, mais a si manti Irkoy ga ci bo. Oho. Ni di wala? Yaadin ga annabi wo day no wala? Ni mo no ne nin no ga ba annabi wala? Amma ni ne annabi sanni wo manti hay kulu. Ni ne, a manti hay kulu, a manti hay kulu. Da ni te day no ni ga du sufura, da ni mana te taali kulu si ni ga. Aho, nin kaŋ ne ni ga ba annabi bo he. Guna bid'ancey. Zama ngey wo ga ci no haŋ kaŋ si i ga. Sunnance wo, ba day seytaani ga a daŋ Irkoy kutu ra, kulu a si ne haya manti hay kulu. A si ne haya manti hay kulu, kala day da bora te jappa. Zama ni na alfaga, da ni ga ni kaaba cabu, da i na ni hã kaaba cabu yaŋ, ni ga ceeci ma hanse me. Da ni ga ni mudu no kursu, da i na ni hã mudu no kursu yaŋ boŋ, ni ga ceeci ni ma hanse me. Nga se no, boro bonkaana ka ci ni ma du ka kay, Irkoy ma ni fahamandi, ni ma hin ka kay. Wo-din bonkaanay beeri no. Zama afo kulu kaŋ gaze ni se no, ni si te boro hanno. Da ni mana faham, ni si hin ka hari hanno gana, a si hin ka te. Da ni faham, ni si ga goy nd'a mo, hala a ka sohõ gazeyaŋ go ni ga, ni si hin ka salaŋ mate kaŋ i ga ba me. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri fahamandi. Yaadin no, wo kaŋ i na annabi donton nd'a, ni ma gurjay ka say borey game. Da ni gaabo no ni ga daŋ a ma to al'umma do. Da ni bumbo, ni almano no ni ga daŋ a ma to al'umma do. Da ni bayra no ni ga daŋ a ma to al'umma do. Da i kulu no Irkoy na ni no, ni ga hin ka daŋ a ma to al'umma do, ni m'a te. Wo-din go Muhammadu Rasulullahi wane hayey kaŋ a ga waajibandi boro ga yaŋ ra. Boro ma borey ce ka koy a ga mo da wo kaŋ ni bay. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, borey ma naŋ ngey lakkal ma kani. Da i ne ngey si annabi faaba, Irkoy wo n'a faaba nga boŋ se. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ قال لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. Da araŋ mana annabi gaakasinay, araŋ mana annabi faaba, araŋ ne araŋ wo goro day, to, Irkoy wo de za a na gaakasinay. Waato kaŋ cafarey n'a kaa taray, a ga te boro hinka boro hinkante. I boro hinka no, nga no ga ci boro hinkanta. إذ هما في الغار, waato kaŋ i go tondi guuso ra. Ka ci waati kaŋ i fatta Madina, asa cafarey ne ngey koy k'i wi no jama wala? Ngey koy ka Annabi wi gaba day dumey kulu, kaŋ ga naŋ kuro ma say al'umma ra, kuro ma say ngey dumi-dumey ra. Yaadin ga a borey si hin ka bora kulu wongamay, doole i ga fundi nooro ta day no. I koy nda anniya waato, hala i ga to Malayka Jibril ci a se, Ali ibn Abi Talib no kaŋ a nango ra. To, kaŋ i fatta nga nda Abubakar, i go ga hijira, cafarey na nooru beeri daŋ boro kaŋ du ey ka kand'ey, nooru beeri. Arzaka beeri no i daŋ boro kaŋ du ey ka kand'ey. Nga se, boro boona kaŋ yaŋ ga ba faala, ngey ma te arzakante yaŋ faala gaba day, i tun kaŋ tuuro ra. Bora ga jaw, a si ma nga jawo dooro. Bora ga taabi, a si ma nga taabo dooro. Bora ga haray, a si ma nga hara dooro. Zama haya kaŋ i ne boro ga du, da boro du a. To, ngey mo, boro yaŋ ne, tondo kaŋ se i ga ne Jabal Hunayn. I ne, way, Annabi ne nga ga koy ka tugu noodin. Tondo ne a ma zumbu nga boŋ, zama nga si ba i m'a wi ka kuro mun nga boŋ. Wo i ga a ci. Iri mana di a sanni yasante ra. Waato no i ne Jabalu Sawr, kaŋ ga Gaaru Sawr, Jabalu Sawro din, tondo kaŋ ga tondi guuso go kaŋ ra Annabi yaŋ tugu din, ga no i ne tondo din na ce ka ne a ma ka nga do. Tondi guusu ne nga boŋ ya, a ma ka ka furo tondi guuso ra. Waati din no i zumbu ka gaaray noodin. To, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Irkoy na Annabi gaabandi nda sooje yaŋ kaŋ araŋ wo mana di ey. Boro yaŋ ne soojey, za i go ga ka tondo do, i mana to tondo do no, tuuri ɲa fo, Annabi ne Abubakar ma tuuro din sambu, a ma tuuri ɲaŋo din dagu ka jare ngey banda. Kaŋ i ka, i furo tondi guuso ra, hala i ga furo tondi guuso ra, Abubakar ne Annabi se, tondo wo, tondi no kaŋ naaji koyey ga ba a boŋ. Laabo almanizey ga ba a boŋ. A ma naŋ nga ma furo tondi guuso ra, ka tondi guuso hanse jina. Waati din a ma du ka furo, a ma si koy ka furo, a ma hay fo gar noodin a ma a dorandi. Ga Abubakar furo, a na hanse, a soobay ka pati nga bankaarayey ga, ka soobay ka tondo funey daabu, ka guusu-guusu-izey daabu, kaŋ ga naŋ hay fo ma si fatta i ra ka ka Annabi nama. Kala a cindi guusu fo, hay fo si no kaŋ ga a daabu. Nga ka ci kaŋ a na nga ce konda daŋ ka daabu. To, nda deede koyey ga ne gonda namo din ra. Wallahu a'lam. Kala Annabi di day a go ga sungay, Annabi di day a go ga sungay. Gaa no Annabi caw ka sumbul ka se, a binde naajo fun gaahamo ra. Borey mo ne, waato kaŋ i ga furo tondi guuso ra din, tuuri kambey kaŋ Annabi ne Abubakar ma jare din, nga no a gisi guuso me ga, day i ma furo goro a ra. Kaŋ ga naŋ ba borey ka, i si di ngey. A ga no dadaara ka ka nga taaro daŋ, koloŋay mo ka noodin ka te sanda gunguri no nga se noodin. To, a binde, cafarey gozoŋ-gozoŋ ka, i ka kay, zama tondo beena no. D'i kay din, kulu i ka kay no guuso jabo ga. Yaadin ga, nin kaŋ go guuso ra wo, beene no ni go ga di ey. Nga no Abubakar ne Annabi se, law anna ahadahum nazara ila qadamayhi la absarana min tahti qadamayhi. Da day cafarey ra afo guna nga ce taamey da, wallahi a ga di iri nga ce taamey cire. Annabi ne, la, ya Ababakar, ma zannuka bisnayni Allahu salisuhuma. Ifo ka ci ni miila kaŋ ni go ga miila boro hinka ga, kaŋ Irkoy ka ci i wane boro hinzanta? Sohõ waato bumbey, cafari kaŋ tabar-tabar no. D'i furo neewo, doŋ ya-cine si te, doŋ dadaaro wo si neewo, koyne doŋ koloŋayo si neewo, ifo da ifo da ifo. Irkoy na saamey boŋey bare. To, way ne koloŋa din no Annabi du waawa se da albarka. Way nga ka ci koloŋa kaŋ koy goro harmo ra kaŋ na koloŋay jama din hay. Albarka kaŋ Irkoy ŋwaaray a se maa ga. Oho, nga mo, ni ga di ey tirey ra. To, waati din i ye. To, ni di, handa hane Irkoy na faaba me. To, ba ni ne ni si a faaba, Irkoy wane faaba hande no wala? Hala a ka sohõ mo, Irkoy wo, wallahi nga, a ga nga addiina faaba. Da ni ga goy, ni ma goy. Da ni si goy, gana boro yaŋ ga ka kaŋ ga goy. Boro kulu si no kaŋ ga bu, kaŋ ga addiina wo wi. Boro kulu si no kaŋ ga bu, kaŋ a buuyaŋo ga Annabi sunno wo wi. Zama da a ga bu, doŋ Annabi buuyaŋo no ga a wi, wala manti yaadin? To, Annabi bumbo bu, a continuer mo sanku fa boro fo. Yaadin ga ma naŋ ni lakkal ma kani, da ni ga kay ma kay, da ni si kay mo, gana boro yaŋ ka kaŋ ga kay. Irkoy subhanahu wa taala ma iri daŋ borey ra kaŋ yaŋ ga kay ka faasa Annabi wane fonda se. Irkoy subhanahu wa taala ne, falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Borey kaŋ yaŋ cimandi nda Annabi, i na Annabi beerandi, i na Annabi gaakasinay. Annuura kaŋ i zumandi Annabi banda i na gana. Borey din ngey ga ci boŋ kaanay. Irkoy m'i daŋ i ra. Irkoy na alkawli di bumbo no, borey bumbo ga kaŋ iri nd'ey manci al'umma fo. Irkoy na alkawli di i ga kaŋ da Annabi ka, i ma Annabi faaba. Da Annabi ka, i ma gaakasinay. To, sanku fa binde iri kaŋ iri wane diya no. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Irkoy Taala ne Annabi se, hongu waati kaŋ Irkoy na annabi ɲammey wane alkawlo di. Irkoy ne annabi ɲammey se, لما آتيتكم من كتاب وحكمة. Wo kulu kaŋ dumi ay na araŋ no, mate kulu kaŋ ay na araŋ no nd'a, ka tun tira nda sunna. Wala binde, لما آتيتكم من كتاب، أي لأجل ما آتيتكم من كتاب. Tira kaŋ ay na araŋ no sabbay se, وحكمة, nda sunna kaŋ ay na araŋ no sabbay se. Summa wo-din banda no, جاءكم رسول, da day diyaw fo ka araŋ do, a ga boona Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kaŋ diya da a ka araŋ do, مصدق لما معكم, a ga cimandi nda wo kaŋ go araŋ se. Kaŋ a ka a yadda kaŋ araŋ wana, araŋ waati addiina no. Amma nga wana ka ka barmay no. To, لتؤمنن به, wallahi araŋ ma cimandi nd'a. ولتنصرنه, wallahi araŋ m'a faaba. قال أأقررتم, Irkoy ne annabi ɲammey se, yalla araŋ tabbatandi nda wo-din, kaŋ araŋ ga a gaakasinay, araŋ ga a faaba? قالوا أقررنا. I na ngey tabbatandi ya. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Annabi ne, Irkoy Taala ne i se, to, wa seeda, ay mo ga marga nda araŋ seeduko, kaŋ iri nda araŋ na care no alkawli. Araŋ ra afo kulu mo ma alkawli di nga borey ga. Da Annabi ka ka bora gar, bora ma cimandi nd'a, bora ma a gaakasinay, a ma a faaba. Diyawey no ya, borey no ya kaŋ iri nd'ey manci al'umma fo. To, sanku fa binde, iri kaŋ iri al'umma diya no. Boro ma faasa Annabi se hari ra kaŋ ni si faasa ba ni boŋ se. D'i tuuse ni ga, ma ba afo da ni ga ba. D'i tuuse ni baaba ga, i na ni baaba dokkoray, ma ba afo. D'i tuuse ni alfaga ga, i na dokkoray, ni ma ba afo. D'i tuuse ni seyko ga, i na dokkoray, ni ma ba afo. Amma da bora tuuse Annabi ga, ba hay fo kayna no ma si yadda nd'a. Mate kaŋ day Annabi bumbo, hay kulu kaŋ ni te a se kaŋ bumbo se no ni n'a te, wallahi a si faasa nga boŋ se. Amma da ni ga ba ma di a ga laala, kulu ma gaaru Irkoy misa ga. Kulu ma gaaru Annabi misa se. Saadin cine no ni ga bay kaŋ a ga laala. Wayborey bumbey ne mate kaŋ nga nda Annabi yaŋ go no, ngey ga haaru, ngey ga hooray, ngey ga farhã. Amma da jingar lokaci to, sanda a si ngey bay no kaŋ a ga laala ngey ga. Nga no ya, boro windo ra da ni ga ni boro hannatara te, ni ma ni boro hannatara te ni alhakkey do haray. Amma i go ga Irkoy kutu ni windo ra. Ni windo borey si ga Irkoy gana. Wo-din ra no ni ga ne, mo ka, mo ka, hã, boro hannataray no, boro ma si koy ka ni fahamiyo dorandi. A'a, wo-din si no, Irkoy wane no wo-din. Irkoy diya do haray, ni sinda fondo kaŋ ga ne ni ga bokka baanay te ni borey se ka ne boro hannataray. Wallahi, saytaantaray no. Amma da ni ga ba boro hannatara, ni do haray. Da ni ga ba ni ne bora ma kande ni se hari, a ne nga si kande, ni ma hin suuru da ni ga ba. Da ni ga ba da ni na bora donton a ne nga si koy, ni ma hin suuru da ni ga ba. Da ni ga ba daaro boŋ da ni te bora muraada wangu, ni ma hin suuru da ni ga ba. Amma da bora gaari Irkoy ga wala Irkoy diya ga, wo-din wo ga, yaadin ga wo-din wo, da ni ne ni ma feede bora boro hannataray, wallahi manti boro hannataray no. Iri ma faham da wo-din. Irkoy subhanahu wa taala ma iri fahamandi. Yaadin no waati kulu kaŋ boro ne Muhammadu Rasulullah, to kulu a ga waajibi تصديقه فيما أخبر. Hay kulu kaŋ Annabi ka ci, da a tabbata ga fun Annabi ga, to kala ni ma cimandi, ma yadda nd'a. Da ni ne Muhammadu Rasulullah, i ne haya Annabi ka ci, a tabbati mo, ni ne ni si yadda, yaadin ga ni Muhammadu Rasulullah ni na taarandi yaadin ga. Annabi a salaŋ iri se hay fooyaŋ kaŋ te ka bisa. Annabi salaŋ iri se hay fooyaŋ kaŋ ga te buuyaŋ do. Annabi salaŋ iri se hay fooyaŋ kaŋ ga te da kayyaŋ do maanu. Annabi salaŋ iri se hay fooyaŋ kaŋ ga te saaray ra. Annabi salaŋ iri se hay fooyaŋ kaŋ ga te aljanna ra. Annabi salaŋ iri se hay fooyaŋ kaŋ ga te nuuna ra. Annabi salaŋ hay fooyaŋ kaŋ ga te kayyaŋ do batama ra. Wo kulu kaŋ tabbati i ra, da ni ga ba ni Muhammadu Rasulullah ma ni nafa, ma si hay kulu kakaw i ra. Da ni na afolloŋ kakaw i ra kaŋ tabbati ga fun Annabi ga, kulu ni Muhammadu Rasulullah ni na taarandi. Iri ma faham wo-din se. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. Bora kaŋ kande cimo, da bora kaŋ cimandi nda cimo, a na cimo cimandi, borey din ga ci Irkoy hamburkomay. Annabi ka wo kaŋ a kande manti kala cimi no. To, nin kulu kaŋ n'a cimandi mo, to, ni go Irkoy hamburkomay ra. To, boro kaŋ ne haya kaŋ annabi ci taari no binde, man no bora ga gana? A si te. Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, la alfiyanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi, ya'tihi amrun min amri, mimma amartu bihi aw nahaytu anhu, fa yaqulu la nadri, ma wajadna fi kitabillahi ittaba'nahu. Way nga ma si boro fo kulu gar, bora go ga hanga zooru nga daari boŋ, bora ma ŋwa ka kungu ka hanga zooru nga daari boŋ. Day sanni fo ma ka ka fun nga do kaŋ nga no ni ci, nga no ni yaamar, wala nga no ni borey ganji. Kulu bora ma ne nga wo nga si wo-din bay. Nga wo kaŋ gar Alkuraana day no nga ga gana. Annabi ne nga ma si boro kulu gar a ma wo-din ci. Irkoy bumbo no ne annabi si salaŋ da nga funday baayo, wala? Da Alkuraana no, da wo kaŋ manci Alkuraana no, da a na salaŋ kay, kulu manci nga funday baayo no a na salaŋ nd'a. Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Annabi si salaŋ nga funday baayo. Wo kulu kaŋ annabi go ga ci manci kala wahayi no kaŋ i ga wahayi ga koy a ga. Yaadin ga doole kala ni ma cimandi da hay kulu kaŋ tabbat ga fun annabi ga, ni ma yadda nda kaŋ yaadin no. Yaadin no, zama lokaco to i kay, iri ga hayo ga koy zama kaŋ ga naŋ a ma te muula fo. Zama iri si ne i ma ye ga ka a boŋ lokaci fo koyne. Waati kulu kaŋ boro ne Muhammadu Rasulullah, kulu a ga waajibi boro ga ta'atuhu fi ma amara. Haŋ kaŋ annabi yaamar, ni ma boŋ duma si a ra. Da annabi ne ni ma te, ni ma boŋ duma si a ra, ni hina mo no ni ga te. Nga no ya. Amma da a te kaŋ annabi sallallahu alayhi wa sallam a na haya yaamar, ni ga hin ka te, ni ne a manci hay kulu no. Ni ne manci hay kulu no. Yaadin ga annabi wo, da nga no na haya yaamaro, manci hay kulu no wala? Kala day da Irkoy ci, amma da annabi wo no ci, manci hay kulu no wala? Yalla fayanka go no annabi wana da Irkoy wana game no? Fayanka si i game. Nga se boro kulu kaŋ ne ga ceeci ni annabi hadiisey nga nda Alkuraana nga m'i fay, ni ma si yadda, ni ma ne i kulu afo. Da bora ne, wo fo no te cimi ka bisa, ma ne i kulu cimi yaŋ no. Ma si yadda ka ni fay. Zama da ni n'i fay kulu bora ga ni zeeri me. Umar bin al-Khattabi ne, darantey, bid'ancey, i ga araŋ candi-candi Alkuraana aayey boŋ. I ga hin araŋ Alkuraana aayey boŋ. Amma da araŋ si ba i ma hin araŋ Alkuraana aayey boŋ, kulu araŋ m'i di da annabi wane hadiisey. No-din no i si hin araŋ me. Zama annabi hadiisey no ga cabe haŋ kaŋ Alkuraana ga boonu. Annabi hadiisey mo kaŋ yasuha. Nga se Abdullahi ibn al-Mubarak, a ne, al-isnadu min ad-din, walawla al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Sanadi bayyaŋ, a si kala addiina ra. Da hadiisa ka, ni ma fonda gana hala ni ga bay, ni ma fonda gana ka bay hala fonda a ga tabbati wala a si tabbati din. Sanadi bayyaŋ, a go addiina ra. Zama da manci wo-din kaŋ alsilaamataray borey du, doŋ boro kulu kaŋ ba no ga ci haŋ kaŋ a ba. Amma kaŋ se wo-din go, Irkoy na wo-din no iri se, kaŋ ga naŋ nga ma sariya batu ma ga, za bora taari annabi ga no borey ga bay. Za bora haw annabi ga no borey ga bay. Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ne, ya ayyuha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. He araŋ kaŋ yaŋ cimandi, wa boŋ dum Irkoy se, wa boŋ dum diya se. Ni di, ati'u Allaha wa ati'u rasula, wa boŋ dum Irkoy se, wa boŋ dum diya se. Wo-din ga cabe yaadin ga Irkoy wo hay kulu kaŋ a na borey yaamar nd'a gomni no. Hay kulu kaŋ Irkoy diya na borey yaamar nd'a gomni no. Amma kaŋ a to bonkooney ga, ifo no a ne, wa ulil amri minkum. A mana ne wa ati'u ulil amri minkum bo. A mana ne kala day wa ulil amri minkum. Kaŋ ga cabe kaŋ manci hay kulu ra no ngey wo boro g'i gana. Boro alfaga, wala baaba, wala bonkoono, wala seyko, ngey wo manci hay kulu ra no ni g'i gana me. Ba day kaŋ tariika izey ne way, muriidi wo si te muriidi hanno, kala day a ma te nga seyko jine, sanda buuko kaŋ go ɲunaykwa jine, kaŋ a sinda nga kambe dabari kulu kala haŋ kaŋ seyko ne. Ka gar annabi ne, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Boro sinda fondo kaŋ ga boŋ dum takahari se Irkoy kuto ra. Boro kulu mo no si no kaŋ maasuumu no, annabi ɲammay banda. Kaŋ ga ne nga wo maasuumu no kaŋ a mana to i ma nga goyey laasaabu, i kulu cimi yaŋ no. A'a. Annabi ne, kullukum khatta'un, wa khayrul khatta'ina at-tawwabun. Araŋ kulu no ga hatta, amma hatta teerey ra boro hanney ga ci borey kaŋ yaŋ da i hatta, i ga tuubi. To, mate boro kaŋ ne nga bora ma nga gana, a ma si ba laasaabu, ba a miila nga go ga Irkoy kutu no, a ma nga gana day. Yaadin no i ga ba ngey ma ne. Wa ulil amri minkum, bonkooney araŋ m'i gana, alfaga beerey araŋ m'i gana, amma gomni ra. Funday ba izey go bonkooney ra, funday ba izey go alfagey ra, funday ba izey go seekey ra. Yaadin ga da a ne ma hay fo te wo, ni ma laasaabu. Est-ce que hayo wo Irkoy ganayaŋ no? Est-ce que hayo wo si gaaru Irkoy sanney se? Est-ce que hayo wo si gaaru annabi sanney se? Da ni di kaŋ Irkoy kutu no, ni ga a taŋ day no. Ni si ne way boro wo, za day kaŋ nga no a si hin ka te taari. A'a. To, kulu Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, fa in tanaza'tum fi shay'in. Da araŋ na care candi-candi hari ra. Boro ne haya cimi no, boro mo ne taari no. Boro ne a go no, boro ne a si no. To, ifo no iri ga te? Fahlifu, wala mate, araŋ ma ze. Fakhtasimu, care yanje. Fatasabbu, care wow. A'a. Fahlifu, kay ka ze. A mana ne i ma kay ka ze me. Sohõ da boro kaŋ tariika izey du kaŋ i bay daliili si ngey se, bora Kuraana marje sambu ga dake nga boŋo ra. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Da nga ga taari no, ya-cine ma du nga. Oh, no-din Irkoy mana ne i ma te yaadin me. Za day kaŋ Alkuraana go no kaŋ ga fonda cabe, hadiisey go no kaŋ ga fonda cabe, no-din sinda zeeyaŋ. Nangu kaŋ gonda zeeyaŋ ka ci, i ne ni zay, ni ne ni mana zay. I ne ni na ya-cine te, ni mana te, ni ne ni mana te. I ne ngey bora, nin no na wi, ni ne ni mana wi. No-din no i ga ne ma ze yaadin ga. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu alal mudda'a alayh. Boro kaŋ ka ka ne ni na hay fo te, a ma kande nga daliilo kaŋ ga cabe kaŋ ni na te me. Da ni ne ni mana te ni mo, ni ma ze. Da ni ze, i ga feeri nin day no. No-din no i ga ne zeeyaŋ. Amma za day kaŋ Irkoy cabe kaŋ Irkoy ne da iri canda-canda, farudduhu ila Allahi war rasul. Wa ye ga koy Irkoy ga, wa ye ga koy Irkoy diya ga. Irkoy tira go no, Irkoy diya hadiisey go no. Da iri guna wo kaŋ go no-din, iri ma gana wo-din, boro kulu kaŋ wane a te taari, ba bora go ga du a ra ŋwaari, ba a go ga du a ra koytaray, ba nga ka ci bora kaaba, bora ma naŋ ka gana cimo. To, kaŋ i si ba wo-din, kulu bora kay ka ne nga ma ze no. To, wallahi, da nga ga taari, da nga ga ye, hala nga ga ye fu, moota ma kande nga. Da nga ga taari, wallahi nga ma si di susubay. Da bora ye fu baani, a ma ne yaadin ga, wo-din no ga cabe kaŋ nga ga cim. A ka gar cafarey te annabi se, wala? Waato kaŋ annabi ka, annabi go ga borey waazu. Boro ga sikka annabi cimo ga? Annabi fonda cimi nooyaŋo, boro ga sikka a ga? To, cafarey ne, wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika, fa amtir alayna hijaratan min as-sama aw i'tina bi adhabin alim. I ne, waato kaŋ annabi go ga waazu, i ne, ya nin Irkoy, wane wo kaŋ Muhammad go ga ci, da day cimi no kaŋ fun ni do, ni ma zumandi iri ga tondi ka fun beene ma ka ka iri halci. Wala ni ma kande iri ga gurzugay dooro. Amma hay kulu mana du ey mo. Boro ga ne wo-din se annabi ga taari no? Sohõ alkaati kaŋ koy Nizer, a ne da day nga alkaatitara da day taari no, moota ma kande nga. Da a ka kwaaro ra baani, wo-din ga cabe kaŋ a ga cim, annabi hadiisey kulu taariyaŋ no? To, zama no-din manti zeeyaŋ do no, no-din wo manti zeeyaŋ do no, nga se no ba ni ze yaamo day no. No-din wo, Irkoy mana ne kala wa yeeti Irkoy ga da Irkoy diya ga. Irkoy tira go no, Irkoy diya hadiisey go no. Zama bora si ba nga ma nga fundey baayaŋo naŋ se, a si kay wo-din ga me. Da bora di batam kwaaray ra no nga go, a ma haw aayi ga ka ne aaya no go ga ci yaadin, kaŋ fahamante kulu ga bay kaŋ a go day ga taari no, wala a ma haw hadiisi ga, ka ne hadiisa no go ga cabe yaadin, kaŋ boro kulu kaŋ ga faham ga bay kaŋ a go ga haw hadiisa ga no, da a mana du no-din fonda a ma kay ka ze, ka ne nga ma ze, ka ne nga ma Kuraana dake boro ra, may no ne i ma ze no-din? Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, dhalika khayrun, araŋ ma ye Irkoy tira ga, da Irkoy diya sunna ga, nga no bisa hay kulu, wa ahsanu ta'wila, nga mo kokora no ga bisa ga boori. Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya Rasulallah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Irkoy diya ne nga al'umma kulu no ga furo aljanna kala day boro kaŋ wangu. I ne annabi se, may no ga wangu aljanna furoyaŋ? Annabi ne, boro kaŋ na boŋ duma nga se, bora furo aljanna. Boro kaŋ a wangu ka boŋ duma nga se, a na nga kuta, bora nga no wangu aljanna furoyaŋ. Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam, a ne, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Araŋ fo-fo si cimandi, kala day bora fundey baayo ma gana wo kaŋ ga kande. Wo kaŋ ga kande din, ni fundey baayo ma furo ma gana nga wana. Wo-din ga hinne no ni ga du cimandiyaŋ. Ni di wala? Yaadin no, da boro ne Muhammadu Rasulullah, to, kulu a ga waajibi ni ga, ijtinabu ma anhu naha wa zajara. Haŋ kaŋ annabi na borey ganji, a sari borey ga, ni ma moora. Wo kaŋ annabi ne ni ma naŋ wo, ni ga hin ka naŋ. Wo kaŋ a ne ni ma te, ni ga ne ni ma te ni hina. Amma da annabi ne naŋ wo, ni ga hin ka naŋ. Naŋyaŋo boro ga hin ka naŋ. Teeyaŋ no boro ga hin ka ne hay fooyaŋ go no kaŋ ni si hin ka te. Sohõ i ma ne kaabu cabeyaŋ, waati kulu da i ga deedando wo te. Da annabi ne no alsilaamu kulu kaŋ kaaba zay ma cabu. Wo-din boro ga hin ka ne ay sinda laamu, ay wo sinda nooru kaŋ ga laamu day. Wala ay si waani cabuyaŋ, wala ay sinda nooru kaŋ ga cabu kwaano. Zama goy no. Goy wo ni ga hin ka ne ni si hin ka te me. Amma way sunna ka ci ma feeda. Feeda wo boro kulu ga hin ka feeda me. I ne ni ma haya naŋ no, bajo no. Da i ne doole kala boro kulu ma baji hanno, ni ga hin ka ne ni sinda nooru kaŋ ga a day wala? To, i ne ma si a hanno, yaadin ga ni ga hin ka naŋ me. Yaadin ga da ni di bora wangu ka naŋ wo, a wangu day no. Amma a ga hin ka naŋ wo. Nga se no Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, wa ma nahakum anhu fantahu. Wo kaŋ diya kande araŋ se, araŋ m'a ta, araŋ m'a gana, araŋ ma goy nd'a, wo kaŋ a n'araŋ ganji, araŋ ma moora. Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, wa idha nahaytukum an shay'in fajtanibu. D'ay n'araŋ yaamar nda hari, araŋ ma goy a ra araŋ hina. Amma d'ay n'araŋ ganji hari, araŋ m'a naŋ ga ba day. Da i ne te wo, ni hina no ni ga te. Ni ga hin ka ne mo, ay wo si hin ka te. Da ni si hin ka te mo no, i si ni di nd'a. Amma da i ne naŋ wo, ni ga hin ka naŋ me, ga ba day no ni ga naŋ nga wo. Nga no. Yaadin no, waati kulu kaŋ boro ne Muhammadu Rasulullah, to, a ga waajibi bora ga an la ya'buda Allaha illa bima shara'a, wa bil kayfiyati allati shara'a. A ga waajibi bora ga, bora ma si Irkoy gana nda hay kulu kala day haŋ kaŋ annabi bumbo no ne Irkoy ganayaŋ no. Kala day mo a ma haya te nda mato kaŋ annabi ne i m'a te nd'a. Da ni na Irkoy gana nda haŋ kaŋ annabi wo si bay, ni ne Irkoy ganayaŋ no, wala alfaga fo du nin ka daŋ boŋ kulu ba, ka ne ni se Irkoy ganayaŋ no, ni go ga Irkoy gana nd'a, Irkoy wo si ba a ra. Wo kaŋ annabi ne Irkoy ganayaŋ mo no, da day ni wangu ka te nda mato kaŋ annabi wo ne i m'a te nd'a, hala a ka sohõ Irkoy si ba a ra. Da ni tonton annabi wana ga, wala ni na annabi wana zabu, wala ni na annabi wana barmay, wala ni na tanjiyaŋo barmay, wala ni na boŋ beeray fo tonton a ra ni boŋ se, Irkoy wo si ba a ra. To, kulu bidiyancey kaŋ i bay kaŋ no haray no ngey fundey ba ye ga sara, kulu carmay fo no i go ga te. Sohõ ngey wo, i ga ba no ngey ma ne, way hari hinza day no. Te, si te, da hay fo kaŋ i mana salaŋ. Yaadin ga, da Irkoy ne boro ma te, boro ga bay kaŋ i ga a te no. Da Irkoy ne i ma naŋ, boro ga bay kaŋ boro ga naŋ no. Amma wo kaŋ a mana salaŋ, ni di, Irkoy mana kand'a sanni, Irkoy diya mana kand'a sanni. Yaadin ga boro gonda fondo kaŋ ga a te. Sunnancey mo ne, da day Irkoy mana salaŋ haya boŋ, Irkoy diya mana salaŋ haya boŋ, boro gonda fondo kaŋ ga a te, amma da ni mana ne Irkoy ganayaŋ no. Da ni ne Irkoy ganayaŋ wo no, ni sinda fonda. Zama Irkoy si a bay, Irkoy diya si a bay. Maana Irkoy si a bay ka ci Irkoy mana kand'a nga tira ra, Irkoy diya si a bay ka ci a mana cabe borey se. Yaadin ga, da ni ga ba ni ga a te al'aada ga, nga ne, al-aslu fil aadati al-ibaha illa ma ja'a ani shari'i tahrimuhu. Al'aada ga, a ga halal, fonda day kaŋ a mana gaaru aaya se, a mana gaaru hadiisi se. Yaadin ga ni ga a te al'aada boŋ. Amma hay kulu kaŋ ra Irkoy mana salaŋ, hay kulu kaŋ ra Irkoy diya mana salaŋ, da day ni go ga a te ka ne Irkoy ganayaŋ no ma ga, hala a ka sohõ harrama no. Zama Irkoy diya no ne i ma si bid'a me. Wo-din mo day ga ci bid'a me. Annabi ne, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fin nar. Bid'a kulu darayyaŋ no, darayyaŋ kulu danji no a konda koyo. Annabi sallallahu alayhi wa sallam a ne, wa sataftariqu ummati ala 73 firqa, kulluha fin nari illa wahida. Nga al'umma ga hõ ka fay jama 73, kaŋ i kulu go nuuna kala afolloŋ. I ne, wo fo ga ci afollonka? A ne, man kana ala misli ma ana alayhi wa ashabi. Boro kaŋ te wo kaŋ dumo nga nda nga sahaabey go, boro kaŋ te wo-din boŋ. To, yaadin ga goy kulu kaŋ si sahaabey wana ra, a si annabi wana ra, annabi ne mo borey din hinne no ga kand'a. Yaadin ga ni go hay fo boŋ mo kaŋ manci wo-din, yaadin ga a ga cabe kaŋ boro go jamey din ra day no, wala manci yaadin? Koyne mo, da ni kande haŋ kaŋ annabi si a bay, sahaabey si a bay wo, yaadin ga a si cimandikoy fonda ra me, a si cimandikoy fonda goyo ra. Zama cimandiko kulu, sahaabey no a ga dondon nda a ma te cimandiko. Da bora mana dondon nda sahaabey wo, a si te cimandiko. Zama sahaabey no Irkoy Taala ne, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Da day boro fooyaŋ ka goro ka ka, nga no i cimandi mate kaŋ araŋ cimandi. I te mate kaŋ araŋ go, araŋ wana dumo, hakiika i kand'a. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Amma da i na banda bare ka fun araŋ wana ga, araŋ cimandiyaŋo ga, araŋ ma bay kaŋ boro yaŋ no kaŋ yaŋ go fo caraw ra. To, yaadin ga sahaabey wana no i ne da boro na te boro kand'a. To, yaadin ga sahaabey ga ci cimandikoyey. Cimandiko fo kaŋ ka mo, kala da a dondon nda sahaabey din, saadin cine no a ga te cimandiko. To, boro kaŋ kande hay fo kaŋ sahaabey si bay, annabi si a bay, annabi mana borey cabe a, sahaabey si a bay. Yaadin ga, da a ne nga ma haya din gana ka te Irkoy ganayaŋ, yaadin ga a go goy fo boŋ kaŋ manci cimandikoy fonda, wala manci yaadin? Irkoy Taala ne, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Boro kaŋ na diya fo caraw, hari banda kaŋ kand'a bangay a se, a na fondo fo gana kaŋ manci cimandikoy fonda, nga ga a yellikisinandi wo kaŋ ga a yellikisinay. Manci a di cimo a wanga, to hino hay kulu no Irkoy si cabe a se kala day darayyaŋo din no Irkoy ga te a se cimi. I ma deedandey te, boro kulu go ga bay kaŋ haya taari no, amma nga wo si di taaro. Zama a di cimo sintina a wanga, nga se hino Irkoy n'a yillikisinay da wo kaŋ ga a yillikisinay. Kulu Irkoy Taala ne, wa nuslihi jahannama. Ngey m'a daŋ jahannama, wa sa'at masira, jahannama meeriyey do. Annabi ne, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Iri miso ra boro kaŋ na hay fo taji sintin, i ga a yeeti bora ga, ba ni kookara ra ni sinda sufuray, ba ni nooru wiya ra ni sinda sufuray. Wala bora go ga radda Annabi ga ka ne kaŋ Annabi ne nga mana toonandi, a mana toonandi. Ni di, Annabi ye ka ne, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. To, bananta, nga ka ci waati kaŋ ni day boŋ ne Muhammadu Rasulullah, sallallahu alayhi wasallam, to, kulu a ga waajibi ni ga mahabbatu ahli baytihi, wa ihtiramuhum, wa ma'rifatu huquqihim, wal ihsanu ilayhim. Ni ma ba Annabi wane fuwo borey. Ni ma Annabi fuwo borey, ni ma n'i alfarmandi. Yaadin no ma boriyandi i se. M'i no da ni gonda haŋ kaŋ g'i no. Annabi fuwo borey. Wa hum alu Aliyin, wa alu Aqil, wa alu Ja'far, wa alu Abbas. Ali wane banda, da Aqil wane banda, da Ja'far wane banda, da Abbas wane banda. Wa azwajuhu, da Annabi wane kwaara borey. Borey wo, kala ni m'i beerandi, ni ma baar'ey. Beerandiyaŋ fo dumi, beerandiyaŋ kaŋ ga hagu nd'ey. Kaŋ manci ni m'i beerandi koy ka Irkoy kuta i beerandiyaŋo ra, wala ni ma Annabi bumbo, kaŋ ma ga ni go ga ni beerandi, ni ma Annabi kuta i wane beerandiyaŋo ra. Wa ha'ula'i la dalila ala ismatihim. Daliili kulu si no kaŋ ga cabe kaŋ Annabi wane banda din i n'i batu kaŋ ngey wo si taali te, kaŋ ngey wane ngey gandey no, hay kulu kaŋ i te. A'a. Wa lam nu'mar bi ta'atihim fi ma'siyati Allahi wa rasulih. Yaadin no, da day Irkoy kutu no, wala Irkoy diya kutu no, i mana iri yaamar iri m'i gana. Sanku fa binde, da bora fittaw ka kande nga taari fo, da a zaga-zaga a di i ga nga taarandi, ifo no a ga ne, ho, ay wo Annabi haama no. Ni wo Annabi haama no? Ni wo Annabi haama no ga cabe kaŋ iri ma ni gana ka Irkoy kuta? Kaŋ ga cabe kaŋ bid'a kaŋ Annabi ne iri ma si te, iri ma ni gana ka te? Yaadin ga manci Annabi se day no iri ga ni beerandi? Annabi se day no iri ga ni beerandi me. Yaadin ga mate no i ga te ka Annabi bumbo sanno kakaw ka ni gana? Ha? Nin kaŋ Annabi banda no ni ga beeri. Ha? Hadiisa kaŋ ga ne, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu, kitaballahi wa itrati. Annabi ne, ay naŋ araŋ ra hari kaŋ da araŋ na di gaabi, araŋ si daray hala abada. Nga ga ci Irkoy tira, da nga wane fuwo borey, nga wane jama, nga wane banda. Walan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. I boro hinka din si fay ka fun care ga, kala day i ma do nga do bango boŋ. Fanzuru kayfa takhlufuni fihima. Araŋ ma guna mate no araŋ ga goro ay banda i ra. To, Annabi na wane ci. To, nga no bayray koyey ne, wa tamassuku bi ahli baytihi huwa ta'atuhum fi ma ata'u Allah wa rasulah. Da i ne i ma Annabi fuwo borey di da gaabi. Zama i do no borey ga du Annabi wane addiina fahama ka bisa bora kulu do. Annabi wayborey, Ali ibn Abi Talib yaŋ kaŋ ga ci Annabi fuwo borey, Abdullah ibn Abbas yaŋ, ngey no. I do no borey ga du Annabi addiina fahama ka bisa borey kulu. Wo se day no Annabi ne, da ni n'i di da gaabi kulu iri si daray. Zama iri ga faham da Annabi fonda. Nga no. Amma manci i ne boro yaŋ no kaŋ yaŋ ngey wo, hay kulu kaŋ i ne boro ma te, da ni na te, Irkoy no ni go ga gana, wala Irkoy diya no ni go ga gana. Ba ni na Irkoy kutu no, ba ni na Irkoy diya kutu no, a'a. Wa mahabbatuhum lillahi wa rasuli. Yaadin no iri ma baar'ey Irkoy se da Irkoy diya se. Min gayri ifratin bi guluwin wala tafritin bi taqsirin. Kaŋ manci nda iri ma guusandi ciine ra, ka ne way iri ga baar'ey ma ga iri ma Irkoy kutu i baakasina ra. Iri ma Irkoy diya kutu i baakasina ra, wala iri m'i kaynandi ka n'i ka i wane darja ra. Yaadin ga, za kaŋ daliili kulu si no kaŋ ga cabe kaŋ maasumuun yaŋ no, al'umma ra annabi ɲammay hinne no si taali te. Yaadin ga, boro fo kulu kaŋ ka annabi ɲammay banda, za sahaabey, sahaabey bumbey mana fun. Za sahaabey, ba afo no si no kaŋ si hatta. Yaadin ga, boro kulu si no mo kaŋ i ne boro ma gana hattayaŋ boŋ, a si no. Yaadin ga, iri wo da bora a na nga ŋwaari ŋwa ka kungu wala a follo, wayna go a ga, a ga ba i ma nga leele. A ne nga wo Annabi haama no, iri wo iri ga feeda day no. Oh, ni ne ni wo Annabi haama no, to iri yadda. To iri go hangan ni se. Amma da ni ne iri ma goy goy kay, kulu kala i ma a laasaabu, est-ce que manci Irkoy kutu no, est-ce que manci Irkoy diya kutu no? Da ni ne i ma hari te kaŋ bid'a no, ni ma te Annabi haamayaŋo si naŋ iri ma ni gana ka te me. Zama Annabi ma ga day no iri ga ni beerandi, wala manci yaadin? Yaadin ga da ni na Annabi bumbo kutu, iri wo si ni banda me. Iri si ni banda me. Nda Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri fahamandi. Yaadin ga, ne no iri ga gaayi, nangu kaŋ iri du day-day Irkoy ma iri no a sufura, a ma naŋ iri ma nafa nd'a. Nangu kaŋ iri hatta, Irkoy m'iri yaafa nd'a. Irkoy m'iri cabe cimi, a m'iri gaakasinay iri ma bay kaŋ cimi no, a m'iri gaakasinay iri ma gana. Irkoy m'iri cabe taari, a m'iri gaakasinay iri ma bay kaŋ taari no, a m'iri gaakasinay iri ma mooru taaro. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.